Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Gar lafkhoer jawr nae laf-aer pawnae hawnuq deuq khawf ni dawqcawq puq ma lawq. Car jaceuq gar maqle ur minav-aer saqlaq ma niq ni baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Uqsaq paw laqkhaq caer-awq. Hae, iqnan gar arlawq yaerdawq kawqnymr lafnyir pawnae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-eu deuq maqaer arlawq. Iqnan Facebook pawnae hawnuq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni uqsaq paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de arlawq. Hae, iqnan khawf ni arlawq aqyuif nyir deuq-or, nawqha hawnuq ngae tersar aqjox nya gaqlar mir-a laq maqgaq lar nya laq laer khawf ni bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma de arlawq. Nawqha maqbofkhof naeqlaf mirnae ngaq ha maqawq ni arlawq. Aryamq tsaqtsaq-aer lavsav nya mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan khawf ni noeqtmq ma de arlawq. Iqnan nar aqda saqlor ghaqkhaer sanqbof arlawq, deuvma 18 lafkhoer nae ghaq biflar mae arlawq. Haeq laer khawf kurcawq mawf mya arlawq. Jair, aqkar jair tiqjawr jawr jir nar jawrjir yawbui khawf jav mae de arlawq. Yaerdawq kawqnymr-anr aqkar lor khawf muiq-ar, jawrjir yawbui khawf muiq-ar, yawqha navluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer le-awq laer kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae haeq car jaceuq gar maqle-anr siqkhoer ngar guiqlanq yawnymr nymr-aer tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq nawq naeq meuq nawqdzaq arnan lafkhoer ngaq ha maquilar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr car jaceuq gar maqaer, nawq-euq yaerbof yaerdawq narhaq gar maqaer, ngaq ha maqdanlar taq-awr nae larkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawshawr saq nawr ngaq ha maqnae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haeq iqnan gar larkeuv taq deuq khawf muiq-ar, Facebook pawnae hawnuq deuq khawf muiq-ar, yawqha navluf nuima nawr gar mr mae laer jan ma Miqyaer-or de. Aryaq heu yaq lafkhoer lavshuq saqlar-eu jeq maqmuiq maqja jeq khawf ni Yeqsur tsawrmyanr-euq meuq nae taeqdzae ma. Miqyaer-or, aryaq heu danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq nar lawq. Tiqkawv lof-aer tuvtaq-awr nae jawr ngae, Miqyaer-anr baenae car-awr jaceuq lar ma-awr. Aqmeq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer car nae jaceuq lar ma. Garnyae nyae nyae Miqyaer car nae jaceuq ma lawq. Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, nymr nae maqsiq tiqzif, haleluya, nymr nae maqsiq tiqzif. Sanqpaq yawhuiq-anr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer maqsiq tiqzif daef, mirkhanq za-eu Sanqpaq mae, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya, daefluf-eu Miqyaer mae. Tiqpov sheq. Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-yar Sanqpaq, nymr nae maqsiq tiqzif, haleluya, nymr nae maqsiq tiqzif. Sanqpaq yawhuiq-anr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer maqsiq tiqzif daef, mirkhanq za-eu Sanqpaq mae, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya, daefluf-eu Miqyaer mae. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr le. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr le. Jaceuq shardawq ngar shar ma, mqtav shardawq ngar shar ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr le. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr le. Jaceuq shardawq ngar shar ma, mqtav shardawq ngar shar ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Taqguv de, taqguv de, ngar nawr nae jawr ma, ghaq taqbaq, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma. siqnya. Heugar Jarlif ardeuv tiqkawv lof-aer guiqlar ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvyaq 9-anr nae 10. Uqcif pawdzer mawrle-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-eu mae. Taqguv, nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar, meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma. Tiqpov siq-aer lawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvyaq 9-anr nae 10. Uqcif pawdzer mawrle-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-euq mae. Taqguv, nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar, meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmya jawr-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ngamaf-anr baenae nan-anr nae yawmuiq-aer bosav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae aqyawf Kalizaq armur lafkhoer Aqda Miqyaer-or, nawr Kalizaq armur mur baenae Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer yawmuiq-aer sheuqghae mae laer jan-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae saqlaq arpir hawr-eu saqlaq armiq, saqlaq ma armiq, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gar mr ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, nuima khaqduq ni ghae-awr, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gar yawmuiq-aer mrzif nyani Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf nae jawr nae sheuqghae mae laer jan-eu ma. Hawr-eu Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf nawq-euq Kalizaq armur baenae Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer sheuqghae ngae tiqjawr Kalizaq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq jawrgar ghoflar-awr nae yawmuiq-aer nawq-anr siqnya lar-awr nae nawq-euq garma-anr can koflar nyani khawfni nawr cawba mae laer jan-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae uqduq tanqnymr tsov laer arpyar daqtaq-euq lof-aer Aqda Miqyaer-or, nawr-aq siqnya-awr nae mawf-eu jeq yawqjeq navluf siqnya-eu lof-aer nawr-aq bipyeuf ler nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae zaq kharjawr-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq-anr gaqnya lar-eu dzaeq-awr, nawq-anr siqnya lar dzaeq-awr, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu jawrpaw ghoflar dzaeq nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr Kalizaq armur mur lafkhoer jawr nae cawba naeq siq, cawba naeq siq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nae kharshar-eu yawqjeq navluf bipyeuf ler-eu ghaq nawr mae laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. ghaq bi biflar naeqlaf guiqlanq mya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq baenae partanq shar mawf mya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha gar yaer dawqkawq nymr lafkhoer baenae ler maeq mr paw yamr paq-aer yashar paq-aer jeq ghawqmya jeq jav siq. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha maqmr maqshar siq khoer nae, ardanq maqbae siq khoer nae, jeqhuq nawq-aq laflaf khoer-anr baenae anaeq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar ngaq ha maeqhu paw keuvlar laer-eu aqkaq lor maqaer, jawrjir yawbui maqaer, Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer-anr baenae anaeq ma de. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaqzaq siqsaq jir nae nar, ngaq ha yawbui yawhuiq aer-eu ghaq maqbi pyeufler nya-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, nawr ngaq ha yawqha navluf nae jawr-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, nawr-aq bipyeuf ler nya mae laer ngaq ha jan ma. Aqda Miqyaer-or, yawbui heudeuq gharduq, Miqyaer-or, ngaq ha gharduq mr maqngeur. Ngaq ha nawq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, nawq-eu jawrpaw ghoflar nyani, ngaq ha noeqtmq-awr nae tiqkawv lof-aer nuima gu-eu lafkhoer, maeqbawq gu-eu lafkhoer lavtsaf taeq-awr nae, nawq-anr dawqpae taq-eu lafkhoer, nawq-anr ghaq ghoe lafkhoer mr davle nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq yawbui khoer keuvlar nae maqkaq, ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya ngae keuvni, nawr sheuqghae naeqlaf. Haeq taef maqngeurni, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yawduir ma-aer noeqkeuv nya. Yaqguq yawbui heu Aqda Miqyaer-or, yawduir ma-aer huiq-eu jeq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, aqnymr mirtsaq khoertav yaqguq deuq yawqha nuihanr nuilov, yawqha byawq muiq-eu jeq taef can-ir taq mae. Aerkhawfni Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-eu jawrpaw sheuqkhof naeqlaf siq. Nawq-eu jawrpaw ghoflar nyani Aqda Miqyaer-or, nawr garma panr naeqlaf siq. Yaqguq yawbui heu khawfni nawq-aq lafkhoer baenae anaeq ma. Ngaq ha nae yashar-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu maeqshi, nawq nuima tsaq nuihanr shir-eu jeq bipyeuf naeqlaf de. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ngar Kali-anr ya-awr, laqkhaq caer-awr nuihanr shir ma. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr, ngaq maeqtmq maqpar jeq. Muir-eu jeq mawr ngae, ghawqshaq shaq-awr ngar jan-eu mirnae, yaqbuq-ir ma. Kali-anr za-awr nuihanr shir shar-awr nae jaceuq. Maqdaq hawr nae ngaq ha maf Aqda-or, yawqjeq yawqya navmaqtser-aq, ngaq ha maf Aqda-or, Sanqpaq Yeqsur-anr za-euq baqdanae ngaq ha maf-euq daefzir narhanr shir dzaeq dzae yawqjeq yawq laer-aq maqpar jav mya. Aqda arpoeq khav dzaeq dzae yawqjeq yawq laer maqpar jav mya. Aqda-or, ngaq ha maf Kalizaq-awr nae narhanr shir lof-aer Aqda-or, aqnymr khawf ni-aq lav-eu mirkhanq-anr dzawr-eu Kalizaq deuq-anr noeqkeuv duidui mya. Aqnymr-anr Aqda-or, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq baqdanae haeq-awr khavgar yadaq-awr, aqyawfmaf Aqda-or, jawrduq jawryar maqjav ni shaqluf gar noeqkeuv duidui mya. Aqda-or, nawr Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv nae lavdov ngae, nawr khar shuif daef-aer yacan lawr khawf, nawr sheuqghae naeq mae. Khoerlof durni lav-eu mirkhanq-anr dzawr-eu Kalizaq heudeuq kawvni-aq nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq. Aqyawfmaf yashaq yazanq lawr khawf nawq nae oe-euq laqkhaq caer nuishar of-eu jeq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq bifnaeq lawq siq Aqda-or. Hawr nae Aqda-or, aqyawfmaf yajawr ir ghae-eu jawrduq ya yawshuif heu tsanr khawf ni-aq nawq nae laeqhmq taq-euq Kaqnaq mirtsaq bipyeuf lawq Aqda-or. Hawr nae Aqda-or, Kalizaq geuflar mawf-eu deuq khawf yawmyaq jawr-a siq aerlawr khawf, aqyawfmaf haeq-awr khavgar yadaq gar kuv-eu jeq mae-aer aqgeu dzerdzaq nae paftawf taq mq kaq Yeqsur tsawrmyanr mq nae deuqcaev dzae-awr, aqyawfmaf khawf ni-aq Kalizaq geuflar nyani nuicaev bif nyani yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Hawr nae Kalizaq geuflar taq-eu deuq khawf Aqda-or, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar lof-aer yawshawr saflar saflar byan lafkhoer daefnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq. Maeqhu paw le ngae tiqjawr khawf ni Aqda-or, aqyawfmaf nawq-euq mirkhanq huiq-ir meuq nyani yamr nya ngae keuvni nawr garma shardanr naeq-awr nae yawshawr saflar byan lafkhoer daefnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Yawshaef pyeuf ghaq yawsanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv paw nae ngamawr nya. Nawr ngaq-euq nuima lavmuiq naeq lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq ma ma. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawq hawmeuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr mae. Yawqghov jawr nae dawqtawvluf-anr hurlar-eu ghaq, khanqsaer yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinan nanqyur-anr mirtsaq oe-eu mae, nawq gar mirnae shaqgar taf. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawq hawmeuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr meuq. Nawr lafyaq-awr ngaq-euq iqbax gharduq arnav yashar shirdan maqsheq. Nawr lafyaq-awr ngaq-euq iqbax gharduq arnav yashar shirdan maqsheq. Nawr lafyaq-awr ngaq-euq iqbax gharduq arnav yashar shirdan maqsheq. Nawr lafyaq-awr ngaq-euq iqbax gharduq arnav yashar shirdan maqsheq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawq hawmeuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr meuq. Haleluya, haleluya. Or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq-anr car-awr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, dzeurlaf ngae ngamaf guv-eu lafkhoer jawrluf ngae, nawq-euq gaq-eu jeq nae ngamaf-anr baenae gheudov naeqlaf-eu mae. Gheudov naeqlaf-awr nae, nawq-anr bisiq nya naeqlaf-awr, nawq-anr bi jaceuq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaqha nawr ngamaf-eu daefzir lafkhoer uvlar dzeur-awr nae, ngamaf nawq-anr za dzeur-eu mirnae, ngaqha ngamaf yawqghaq navluf nuikhanr shir mya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawq nae ngaqha-anr baenae janrnaeq laf-awr, ngamaf-eu daefzir lafkhoer lavmuiq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae car-awr jaceuq-awr, nawq-anr baenae ciqhuiq ciqmanr-eu geur-eu mae. Nawr-aq geur-eu mae. Jaceuq paq-aer ghae-eu Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Nymr ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Hawsher byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geur mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer meuq. Nymr ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Hawsher byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geur mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer meuq. Haleluya, haleluya, muiqgar nae, muiqgar nae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Iqnan ngaqha nae yacar-awr yashar-eu yawqdawq navluf, nawq-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawr laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqkhawf taef-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma lawq. Nymr nar, tiqjeq saq-aer tiqjeq le mr ma lawq. Sarkir kamq gar le mr ma. Sarkir kamq-eu nyiq ghaq jawr nga lawq. Aqnyir arcoq-anr nae ardov maeq-eu, aqnyir arcoq baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar aqcawq nae kur ma. Ngar iqnan Miqyaer-anr guiqlanq khoflar ma. Aqjeq garkawv nae guiqlanq khoflar nga aernar, ngaqma naeq-aer yamawr jir-eu, ngaqma naeq-aer jawrjawr khoflar garkawv nae guiqlanq khoflar ma. Ngar yawzaq ngae nae ngaqma hawr ngaqda naeq jawr ma. Aerkhawf ni ngaqma yawqjir pawdzer gardzaq garkawv arjeq jav mirnae, ngaqma ngaqda naeq-aer ghawq mae. Teumirnae ngar ngaqda naeq-aer jawr ma. Nar ngaqda aqyawf ngar bof bijawr gharduq gar mr mae. Nar ngar ngaq mawf hawr nae ngaqda mawf naeq-aer jawr ma. Nar ngar ngaqda mawf hawr ngaq mawf naeq jawr ngae, ngaqma hawr ngaqda nuigaq nar maqya. Nar yawmyanr maqghae-aer ngaqda ghawqlar mae. Ngaqda ghawqlar nae ngar bof bijawr gharduq yaerdawq khawqnymr bae sheuq-eu mae. Nar ngar yaerdawq khawqnymr ngae bawqsanq-anr jawrler ma. Nar ngar bawqsanq-anr jawrluf ngae, aqcawq ma yawqha ma hawr yawqha da naeq-aer caer ngae, ngaq nuima-anr nuinyir nyir lar jeq anr mya. Nar ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Ngaqma hawr ngaqda naeq-aer bi ghofjawr naeq siq laer. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq khof ma. Jeq mirnae nar Miqyaer ngaq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf mirnae, nar ngar aqnymr sarkaq-aer ngaqma hawr ngaqda naeq-aer ghawqjawr ler ghawqjawr ler jawr ma. Yawhaq deuqma coer-eu deuq yaq coer-eu, deuqma ngaq tsawrmyanr ghoe-awr geujeq sar maqkaq ngar bipyeuf-a ma. Teumirnae ngar nawmaf ghaq bifnaeq mawf nar, nawmaf yawqjir gardzaq garkawv jav nar, Miqyaer guiqlanq shar-awr, Miqyaer guiqlanq shar nar, Miqyaer nawmaf guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf mae. Guiqlanq ma. Yawdui mae maqsiq kir nya lawq. Nymrpov nar nyiq ghaq tiq ghaq ardov mae-eu baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar maer-eu, arjeuq arshaq nar bi cae. Nymq-mr ngar yaerdawq khawqnymr-anr jawr nae yaerbof zawluf-eu ardanq bae-eu khof ma lawq. Iqnan ngar ngaq daefzir-anr nae sarkir kamq lar ma lawq. Aernar aqgeujeq garkawv-anr nae sarkir kamq lar ngaq aernar, ngar iqbax pyaeqnya lar-euq garkawv-anr nae sarkir kamq lar ma lawq. Dzeurlaf ngae ngar aqcawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-eu heu-aq, ngaq-anr bae shaqdui dui-eu tiqjeq mir-a lawq. Aernar, aqcawq ngaq-anr ngaq nuima-anr lavnar-eu jirni ghawqmya ghaq jawr-eu mae lawq. Khoer ngar hawkhof ghae nae tiqjawr ghawqshar shar-aer ghae lar nya lawq. Aerkhawf, ngar iqbax maqpyaeq nar, ngaq-anr bae coeqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae iqnan ngar yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof ya dzaw le-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq nuigaq aqdui-anr arnavni gaq nga laer yasiq nya ngae tiqjawr lawq. Ngar jirni-euq aqcawq-anr bae iqbax ya pyaeqnaeq nga laer ngar heulof-aer siqnya lar ma. Aqjeq mirnae aernar lawq, aqdui iqbax aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nar, aqdui-aq ghaqler-eu ghaq maqpyeuf nga laer lawq. Teumirnae ngaq-anr lavcoeq lavnar taq-euq ghawqmya ghaq-anr ngar khawf iqbax pyaeqnaeq nya lar ma lawq. Aernar ngar khawf aqcawq-anr khawf iqbax sharpyaeq peuq lar ma lawq. Teumirnae iqnan ngar Jarlif tiqdeuv yur-awr nae ghaq bimawf mir-a lawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, nuima nawqyuni ghae lafkhoer ghawqshaq gaq-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bimawf mir-a lawq. Tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, tiq ghaq tirghaq iqbax sharpyaeq-awq laer aermawf mir-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, nawr iqbax pyaeqnaeq tiqjawr nargawr jirni taqler-awr nae ghaqler-eu ghaq jirni pyeuf-eu mae lawq. Arsaq saq ngae, yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzaw le-awq laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma lawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma. Guiqlanq huiq ma lawq. Nymr nar pyurdaq damq gar le ur ma lawq. Pyurdaq taf ngae, pyurdaq taf-eu aqnur sawq-anr hawr nae caiwa damq lar mae lawq. Pyurdaq damq ngae dawqcar damq naeqlaf-eu yaerbof dzaw yaq Tirmorseq hawr nae lawqsor baenae aryamq bifnaeq ma. Dawqcawq puq ma. Nganyaf yaerbof dawqcar tiqbymr car-awr nae jaceuq lar ma. Aqyawf-euq dawqcar ngar tsawrmyanr nar nga laer nar khawf ni-aq, le-eu maqbaw ni laer mae. Kakhof nya-eu Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawzeu baw nae jaceuq ma. Nuima nuir-eu ghaq, ciqpoeq ciqgor-awr uqduq tanq ma. Ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Kakhof jeq yadeuq jaceuq ma. Yawkhav guv-awr nae jaceuq ma. Nuima nuir-eu ghaq, ciqhuiq ciqgor-awr uqduq tanq ma. Ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. le-eu maqbaw ni, Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni, Miqyaer-anr jaceuq ma. Le-eu maqbaw ni, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Guiqlanq ma. Nymr aqdui ha yawqghaq navluf nuima tiqsiq taf-awr nae pyurdaq amq naeq lar ma lawr. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngamaf tsawrhaqzaq-anr bae-awr bosav-awr nae bibuq ir-eu laer, ngamaf tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf bidaef bijawr nae hawteq hawpir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, haeq pyurdaq heugar heu ngamaf yabif yadaq-anr yawqghaq navluf maqghae nya-aer bif-eu daq-anr jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf Aqda Miqyaer-or, ngamaf nuima keuv lafkhoer laqkhaq caertavni bif-eu tsawrhaq bipyeuf lawq. Hawr-eu Aqda Miqyaer-or, yabif yadaq-anr yawqghaq navluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr byanha ir gar keuvni Aqda Miqyaer-or, nawr bifnaeq naeqlaf lawq siq. Hawr-eu ngamaf yazmq ir ngae tiqjawr khawf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu mirkhanq huiq ir manr ir ni ngamaf zmq nya-eu zaqsiq tsawrganr Miqyaer-or, nawr parbi lanqnaeq laf lawq siq. Ngamaf zmq ngae tiqjawr gardanr tsoeq-awr nae Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni ngamaf zmq nya ngae keuvni Aqda Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Dawqcar daq naeqlaf-awr nae pyurdaq gharduq guiqlanq shar naeqlaf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Nymr nar-aq, saqlaq lor arjeq-anr baenae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkhawf taef-awr nae hageuf ma. Haleluya! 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 Uqshoe lafkhawf taef-aq smr ghaq jeq arlawq. Ngar Miqyaer ngeur lawnmr-aq khoer smr ghaq-aq guiqlanq bi ya dzaeq ma. Aerkhawf Miqyaer ngaq taf nuima muiqdzaeq-eu jeq nga arlawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq bi keuv-awr nae parbi taef aer nya lar taef-a. Aqmeq. Myaqlar mya uqshoe aer-eu lof-aer. Haleluya! De, mae heu jawr khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer lanqdawq jawrnan, Miqyaer-euq arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer uiqlar bymr lar-awr nae, Miqyaer-anr uqduq tanqlar ma, Miqyaer-anr jaceuq lar ma. Miqyaer-euq dawq narhaq lar-eu ma. Arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq lar-euq ma. Arlawq, iqnan-aq Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Arlawq, การทำพันธกิจของเปาโลและอปอลโล arlawq, ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae 28 keuvni arlawq. Iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq. Hae, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 lafkhoer aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu jeq pyeuf-a. Nar hae, jawrnan ngae nan nae dzeur-ir nar hae khoer aqduimaf Miqyaer-euq povka arlawq, Miqyaer-euq nymr-euq povka aqyawf daef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoergar Miqyaer guiqlanq bif mae laer aqdui jan ma. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-euq dawq heulof-aer sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aqjeq laer aer-a laer, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui jan-eu, daef-eu, noeq-eu, sawr-eu, mr-eu, shar-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae arlawq. Maqngeur nar, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-aq, nuijeq-anr baoq aryaq dawqpaeq duqpur bigeuf-a. Arlawq, yawjeq majeq puq haw mawr haw-eu jeq-anr, maqngeur nar tiqghaq navnav dzawr sawr-eu jeq-anr nuima huiq-awr, tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq-anr daeqlaef daeqlaef-aer arlawq, zanrtaq khoftaq-anr tsaq nar, arma, aqjeq geufnya taef-a, mrnya taef-a. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq jav gar aqjox yanr pawr nya nga laer maqbi laeq-ir ni. Aerkhawf ni-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq gharduq-aq, yaerbof yaerdawq arlawq, dawqpaeq duqpur. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjox aer la, Miqyaer-euq dawq aqjox maeqtaq la, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqjox maeqnaeq laf nga. Daef-eu tsaq mae arlawq. Hae, yaerbof garkawv tafler-awr nae, yaerbof dawqtawvluf armyav laer, 66 pur yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur de. Heu arlawq, heu dmq maqdir-aq, yawshuif hawr-eu jaceuq hawr dawqdaq anr taef-a. Aerkhawf, maeqhu paw nar, yawoer yawshuif 66 pur luf khawf anrlar gar jan ma arlawq. Teumirnae, tiqbyan byanni nar 66 pur anr-a de arlawq. Nar, 66 pur teu deuvma armyav deuv anr-a laer, 1189 deuv. Hae iqnan deuvma tiqdeuv arlawq, ghaqkhaer deuvma 18 tiqdeuv dzaw ma arlawq. Teumirnae, yadzaw paq-aer ghae-eu arjaw arjaw tiqjaw-anr tiqdeuv deuvma tiqdeuv dzaw nar, 1189 jaw yadzaw nga arlawq. Nar, deuvzaq lawr, deuvzaq deuvzaq-aer deuv ngae tiqjawr, 3173 deuv. Aqduimaf Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 khoerdeuv-aq gui nya mae laer siqnya ma arlawq. Teumirnae, deuvzaq tiqdeuv gui nya-euq nar, armyav deuv par dzer nga siq nae, 3172 deuv, or, ya laejae-eu jeq ghawqmyani jav nga siq ma-aer arlawq. Teumirnae tiqghaq-iq ngar Miqyaer-euq dawq siqnya le laer nuima huiqkhar maqza, maqshir tiqzir dzawzaq-eu nuima anr nae yadzaw-a arlawq. Bof-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer zmq-awr nae, Miqyaer nuinoeq binoeq dov nae bof-eu tsawrhaq armyav ghaq, 40 ghaq. Nar bof danqbae-anr nae bof saqsaq armyav khof, 1600 khof ghae-awr nae bof jir ngaq arlawq. Nar aqduimaf ghaqkhaer sanqbof dzaw-eu mirnae, ghaqkhaer sanqbof heu-aq, Lurkaf laer kur ghaq nae bof nga de. Yawqpov navluf aer-eu lof-aer Lurkaf laer aer nga lar, yawkaf jeq mae laq? Maqkaf de, mawq-awr dzaw jir ngaq, jav ghaq nya zaq aer sher. Nar Lurkaf aernar khoerjeq Heqlaqsar dawq nar, yawshaef bya-eu yawshaef bif-eu laer aermawf nga. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdav ler-euq 30 khof aerghaq khawflar ngae bof-euq nga arlawq, AD 63 khof-anr. Ghaqkhaer sanqbof heu deuvma armyav deuv anr laer, 28 deuv arlawq, deuvzaq armyav deuv, 1 taf 7 deuv arlawq. Teumirnae, iqnan ghaqkhaer deuvma 18 dzaw-euq taf nar, de, teum nar laer aer-awq. Ngar deuvma 19-anr nae, teumirnae ghaqkhaer sanqbof 10 deuv dzer-a siq de. Nar heu yawkaq-anr yawqjeq yawq khawfni-eu yawqghaq yawq-anr nae khawfni dzawgeuf taef-a arlawq de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 28 deuv-anr deuvzaq 1007 deuv-anr gar nae uqdzan deuv, deuvzaq uqdzan deuv aqgeu deuv-a aernar, deuvma 1 deuvzaq 8 mae. Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. De teumirnae, Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr sarkir kamq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-a. Sarkir kamq-eu tsawrhaq nar, aqyawf-euq garkawv dzawr-eu, เป็นผู้เป็นพยาน Miqyaer-aq yawmuiq mae aer sher. Yeqsur-aq yawmuiq mae. De, teumirnae laer garma can tsaev khawfni-euq guiqlanq dawqmaeq nya de. Aqjox maeqnaeq nya-eu, Miqyaer yawmuiq mae. Maqngeur nar Miqyaer nawq-anr gaq mae aer sher. Yeqsur nawq-anr cawba nya mae. Miqyaer-anr kur-awq. Yeqsur-anr shar-awq. Haeq heulof-aer ya aer-euq teu khawfni-eu aerma, guiqlanq dawqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer aqdui-anr maqmr nya jeq mr laer maqaer-a. Aqdui mrnya-eu jeq mr gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae aer sher. Ngar ngaeqnya-eu jeq ngaeq gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Ngar heulof-aer ngaeqnya ma. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer cawba nya mae. Miqyaer yawmuiq mae. Yeqsur-anr kur-awq. Miqyaer-anr shar-awq. Heulof-aer ngaeqnya ma. Heulof-aer ngaeq-ir ma. Sarkir kamq-ir ma. Sarjax dzaq dzeur maeq le. Aqmeq. Ngaeq-ir-awq, ngaeq-ir-awq, ngaeqdanq bae-awr nae, khoerjeq lawr aqcawq-anr aernaeq-eu shafdawr nar haeq ba, aqlizaq-anr awqmaeq aernaeq-ir-awq, arlawq, น้อง Matt, น้อง Faith, aqyir le, saqlar tuq nawq aqbur aqjeq laer kur-a, น้อง Nam khawf aernaeq-ir-awq. Ardanq bae-awr nae aqnyir deuq-anr aernaeq dzaw nar, aernaeq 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 nar aernaeq yaef nar haeq arlawr lawr-aq, tiqshaev-anr khawf aernaeq lar nya, aqyuif deuq khawf aernaeq lar nya mae. Aqmeq. De teumirnae sarkir kamq-eu tsawrhaq nar Miqyaer yawmuiq mae laer nar khoerlof aer-eu, arnavni artiv gorler nya la aernar, shirgar maqguv ni shirpeuq-eu tsawrhaq laer khawf dawqtsuif jav. Martyr, arlawq, ตายเพื่อพระคริสต์ ตายเพราะการเป็นพยาน nae teumirnae, awq-eu laer-aq, awq duidui artiv-eu nae shaqdui dui artiv keuvni teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqjeq bipyeuf mawf-a laer, sarkir kamq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-a. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof-aq, tiqpur purlan ni-eu, arlawq, sarkir kamq-eu garkawv laer khawf aer nya. Sarkir kamq-eu sanqbof laer, sarkir kamq khoer-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bae-awr Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq nar mqdzer mirdzer keuvni, hae aqdui Aqkaqzaq jawrgar khawf, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq keuvlar-eu 100 khof aerghaq dzaeq-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Hae nymq-mr hawr taef-aer, arlawq, Lav mirkhanq-anr gaq keuvler-awr, hae tsuif nuiv hawr, dzeurlaf ngae khof hawr taef-aer Vietnam mirkhanq-anr aqdui zaqnyiq Aqkaq 30 ghaq byanni sarkir kamq gar yagaq-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-eu mae. Haleluya! Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu, arlawq de. Teumirnae aqdui khar ir khar lar gar sarkir yakamq ma, arlawq. Nar deuvma 1-anr nae 6-anr keuvni-aq, uqshoe aer-eu lof-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr 1-anr nae 12 keuvni-aq, Yurdav hawr-eu Saqmaqliv heu-aq ghaqkhaer Beqtuvluv nae mr-aq, arlawq. Nar khoergar nae dzaeqlar-eu nar lawr, deuvma 13-anr nae 28-anr keuvni-aq ghaqkhaer Pawrluv nae mr-euq garkawv bofanr taq-a, arlawq. Deuvma 13-anr nae 14-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, arlawq, mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq dov-ir baebae-euq dov. Nar deuvma 15-anr nar Kalizaq armur garkawv dovlar-euq mirnae, arlawq, maeqbawq bawq-a. Nar deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni-aq, iqnan 18-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq nyiq dov tiqdov mr saq nae, smq dov tiqdov ardanq bae-eu khawfni-eu deuvma 18 lafkhoer anr-a anr-a. Aerkhawf ni-euq byacaevni mawrlar deuvma 19-anr nae 21-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae guiqlanq gar mr, mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq smq dov tiqdov bofanr taq. Nar deuvma 22 nae 23 keuvni-aq, aqyawf binyaef-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr yarkhaq yadzaq. Nar 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Gaersaqlir meuq-anr yarkhaq yadzaq. Khoernar 27-anr nae 28-anr keuvni-aq, aqyawf sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer Baqlormav meuq-anr lawqdziq-awr nae ir-awr nae-euq, arlawq, shaqshaq-aer daqdaq-aer yacan-euq khoergar, arlawq, เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น arlawq. Teumirnae heu-aq, ghaqkhaer sanqbof garkawv, arlawq, dzeurlaf ngaejawr, arlawq, aqduimaf guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir-euq aer sher. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 34-anr keuvni-euq พระกิตติคุณไปถึงกรีก garkawv dzaw-euq ma, arlawq. Khoergar nae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae-eu jeq aqjeq laer-a, guiqlanq dawq maeq ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณจะพบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนที่มาต่อต้าน arlawq. Nar nyiq jeq nyiq jeq, yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. เราควรศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ฟังคนอื่นสอน Deuq khoerjeq nawr ngar aernaeq nya. Nawr aqcawq maeq gar taef-aer narhaq nar, maeqbanq-eu deuq myawftawv shuir tawv lar gar yayan-a. Ngar tiq ghaq-anr hawluf le khoer nymq-mr khoerjeq lawr, maeqbanq armur naeq-aer ir canluf nga laer aqsurghaq laer maqaer nae, ngar arzaza aqyawf ngaeqcawq-awr nae ghaq bif-awr nae-euq, aqyawf-anr laer yaerbof pan pan-aer toeqmaeq naeq ma laer, arlawq, aqyawf-anr yarkhaq dar-eu jeq maqngeur, nuima maqbi cawv-ir ni yamaeq naeq nga laer noeqnoeq jawr le. Narhaq teu mae. Khoerjeq de ngar maeq-eu khawf ngeur meuq-a. Heu ngar khar aer-eu lof-aer taqjan. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq nga laer povtser-awq. Aqmeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr janlarni aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. คริสเตียนต้องประกาศพระกิตติคุณเกี่ยวกับพระเยซูกับทุกคนและทุกที่ Mirnan mrmyawq zeurler-eu gar aqnyir tiq ghaq aqkaq de. Or, yawf ปริญญาตรี dzawrjir taef mr-eu ปริญญาโท dzawrjir nae, or, zaqsiq tsawrganr zawr anr-a. Nar nawq-anr Yeqsur garkawv tiq ghaq nav maeqnaeq laf haw maeq laf aernar, maqmaeq laf haw-a aernaeq laf nga. Nar, or, aqyawf zaqsiq tsawrganr anr zawr anr tsawrhaq mirnae ngar aernaeq le. Mirkhanq zanrsanrkhof hawr-eu, aerma zaqsiq tsawrganr dzawrgur-eu teu-aq, narhaq-eu yawhuiq heu oeq dawq, narhaq-awr nae aerkhof laejae-a. Tiq, tsawrhaqzaq gar nae oe-a. Nyiq, tsawrhaqzaq heu aqjeq gharduq yadaef-a. Smr, tsawrhaqzaq shaqzanq yamawr ngae aqjox janr nuir tsaqlar. Oeq, tsawrhaqzaq heu arsaq geuf gar saq-ir la laer nawq aqjox noeq nya laer haeq-eu ardanq bae-awr nae ja sawr nar, haeq heu-aq, aerma, ja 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 nar ngar aernaeq le. Miqyaer-euq dawq heu-aq, Narhaq-eu yawhuiq teu oeq dawq-anr nuima tmqjawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae nga. Nyiq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, yar mr-eu lof-aer caer yar-anr daefle nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, caer pi-awr ghofle. Teugar car keuv nar ghaq ma lawr. Smr, shaqzanq yamawr ngae aqjox yajanr lar nar, Yeqsur-aq shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae ngaq nae jawr mirnae aqyawf-anr ghoe ngae bibuq-ir naeqlaf nya mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq arsaq geugar saqlaq aernar, shirgar maqsaq nga, lmqbymr maqsaq nga, tiqpov parya bidar nga siq. Aqjeq laer dar-eu aernar, shiqbuir lanma ir-eu laq, mqtav mirkhanq-anr le-eu laq, Yeqsur-anr jan-anr hageuf nar, mqtav mirkhanq-anr le-awq laer dar naeqlaf mae. Aqmeq. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan-aer maqhageuf-eu tsawrhaq deuq nar lawr nae, haeq khoer mir-a, khoergar maqya ir ni-euq Yeqsur-anr jan-anr hageuf-awq laer teumirnae kharmawr le-eu gar, Yeqsur garkawv yamaeq-a. Aryamq arcuiv taef jav nar arcuiv taef, ghawqmyanrni jav nar ghawqmyani arlawq, arcuiv taef mawrle nar Miqyaer nawq-anr gaq mae de, Yeqsur nawq-anr cawba nya mae de laer khawf aernaeq nya mae. Aqmeq. Teumirnae paftawf taq-awr nae arlawq Miqyaer nawq-anr gaq mae aer sher. Yeqsur nawq-anr cawba nya mae. Miqyaer kakhof nya mae. Miqyaer-anr shar haw. Yeqsur-euq tsawrmyanr kur haw. Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq ngae narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณแห่งความรอด ควรเริ่มจากจุดที่ผู้ฟังเข้าใจ De teumirnae ngar aqyawf-euq garkawv narhaq ma. Ur, zawr muiq mir-a, zawr nya mir-a laer aqyawf-euq garkawv bi ja ghaq nar, ngaq-euq naqbawr aqyawf-anr awqmaeq bifnaeq ghaq-euq taf nar arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq naqbawr ngaq-anr bifnaeq laf mae. Aermawf-aq, ardanqbae ngae-aq ngar aqyawf ngaeq gar narhaq, arsaq saqlar ngae-aq aqyawf jir ngar ngaeq gar narhaq naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae iqnan ghanrhawq dzaq ghaq nar jir haeq gar tiqpur le-awr nae guiqlanq dawqmaeq ler ma. Arlawq teumirnae, irkhalar gar nar bae ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr cawq ghoe-awr nae aqyawfmaf garkawv maeq narhaq-awr nae arlawq Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer cawba nya mae laer, Yeqsur kakhof nya mae laer maeqnaeq ler ma. Aqmeq. De teumirnae kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr nar, garmanr kaq gar taq-ir. Nawq armar paw jawr-eu ghaq arcuiv myavpyawq mrnyoeq taq nga le. Miqyaer ghawqshaq gaq mae laer aernaeq jeq. Arcuiv ghaq zaqlar maeq laq? Nawq laer tov-aer naeq nya laer arcuiv ghaq zaqlar maeq laq? Arcuiv beular nga. Haqsher, jan-eu deuq khawf tiqpov nav ngaer taq-awr jawr nya nga teu lawr ya aernoeq nga. Aqmeq. Miqyaer yawmuiq mae laer khawf aernaeq jeq. Aqmeq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq ngae maqjan-eu deuq baqda ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq baqda ghaq yur-awr maeq-awq. อย่าท้อแท้ แม้มีคนไม่เชื่อ แต่รับกำลัง เพราะคนที่เชื่อแล้วประกาศต่อไป Aqmeq. De teumirnae, irnov khawf parya haw mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae maeq gar maqhageuf mirnae, nawmaf maqhageuf laer aernaeq nga Pawrluv-anr. Nar Pawrluv aernaeq-aq, nawmaf maqhageuf gar maqhageuf laer aernaeq nga. Teumirnae aqyawf maeqtsoeq byuq khar mae laer aermawf-aq, nawq-anr maqhageuf laer maqngeur, nawq nae maqhageuf gar maqhageuf laer, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, Miqyaer-euq baoq baqdanae ya hageuf mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq nuima maqcawv ni guiqlanq dawqmaeq-eu arlawq teumirnae, teu-aq guiqlanq dawq Heqleqsar mirkhanq-anr gaqkeuv ir-euq zaqsiq tsawrganr zmq-awr khoerngae yamq, paer duidui-eu aryamq arlawq. Aerkhawf iqnan-aq aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq arlawq, การทำพันธกิจของเปาโลและอปอลโล Pawrluv aernar, yawtiv laer aermawf-aq teumirnae, aqkaq-eu tsawrmyanr nae yakur nar aqtiv ngaq tiv arlawq, saqlaq lo aqtiv arlawq, nar Aqpawrluv nga laer mae maqtiv laer maqngeur-a de. Aerkhawf khoerjeq Pawrluv nae bif-eu, khoerjeq aqyawf khoer Heqleqsar-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq myanr nga arlawq. Teumirnae, saqlaq lo, ghaqkhaer aqtiv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4 nae 7 keuvni tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. De khoerjeq Pawrluv lafsawq tiqjeq za, Aqpawrluv lafsawq tiqjeq za, nawr tiqjeq za, nawq-euq armar paw jawr-eu tiqjeq za, nawq-euq arcar paw jawr-eu tiqjeq za. Aerkhawf lafsawq bif-eu khoerghaq tiq ghaq taef mae. Aqmeq. De, haeqgar deuvzaq 7-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar nae, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer yawqghaq navluf-anr lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq bifnaeq taq nga. Tiqjeq taef-aer maqngeur par bifnaeq taq-a siq. Aqmeq. Haeqgar jawr-eu tsawrhaq ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq yawlaeq beu, uqshoe hawr tiq ghaq tiqjeq zataq mae laer garpar baf-eu laer par laeqhmq ngaq-awr nae, aqsurghaq laer maqaer naeq, nawr-a laer aernaeq nar nawr shafdawr-ir gar guv mirnae maqaer naeq de. Ngar lafsawq za-euq ma aer sher. Aqmeq. Haer, lafsawq tiqjeq maqza aer-a, aqkuir yurkhof-awr nae aqjox can nga laer hawsheq nga de. Arlawq, myavnuiv yurkhof-awr nae aqjox hawmawr nga laer, naqbawr yurkhof-awr nae aqjox bi gaq. Haer heu yawqjeq navluf heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq, aqjeq-eu gharduq, aqyawf-euq gar bimr gharduq, tiq ghaq tirghaq guiqlanq bipyeuf gardanr bitsoeq gharduq mae. Aqmeq. De teumirnae, hae, aqdui yawqghaq navluf lafsawq tiq ghaq tiqdzer tsaq-anr nae zmq-awr nae Miqyaer-euq gar yamr-a. Arlawq, mirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq-anr ir ma. Arlawq, guiqlanq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae-eu jeq aqjeq nga aernar, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq, nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก De, hae, aqdui jan-eu jeq durler-eu, nuinoeq beugar-eu, Miqyaer-anr tiqkawv lof noeqpoeq-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni noeqpoeq-eu tsawrhaq-anr cawqcawq-eu yawmuiq mae de. Nar maqngeur nar, aer ma, nuinoeq maqdur-eu deuq-anr khawf yagaq mae. Aerkhawf gar mr taf-eu aer-eu maqawq ya. Arlawq, yawqjeq yawq mr taf taef-a. Aerkhawf guiqlanq gar mr-eu aernar, nuinoeq tiqgar tsaq-eu. Arlawq, irnov hawma haeq gar ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu tiqpaeqzaq, arlawq, miqsawr yozaq-aer Aqgurlav hawr-eu Birgirlav aqgarkawv, arlawq. Aerkhawf ni, nuinoeq dur-eu tsawrhaq nae gar gm-awr nae, guiqlanq dawq bi gaq doeni mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, siqzaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni gui ma. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gm-awr mr ngae, gar yawmuiq-aer mrza nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq lafkhoer tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, gheu tur naeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae ghawqshaq-aer mae. Teumirnae cawqbaw cawrbaw-aer de, tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu aer sher. Cawqcawq gm-awr nae mr ma. De khoerjeq aqkaq dawqdaq jav, nyoqteq nar nyoqtanq, tsawrteq nar tsawrjoe-a jeq. Nyoqteq nar beu aqnyoq tiq mawr taef-aer can khoer, aqjeq mirnae can nga laer siqnya ma laq? Aqcawq naeq-aer tanqcoer-eu mirnae, aqcawq naeq-aer maqkeuq ler nya-eu mirnae, tsawrteq tiq ghaq naeq-aer can nar, arcuiv maqtsaq-eu, arcuiv maqshawr-eu, arcuiv maqdawr anr-a jeq. Tsawrjoe joe-eu arlawq. Teumirnae de tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu gar gm-awr nae mr-awq laer maeqnaeq laf-euq mae, Miqyaer dawq khawf arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 3-anr nae 4-eu keuvni-aq khoerjeq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davle-awr cawqbaw cawrbaw-aer arlawq, Miqyaer gar mr-eu uqduq tanqnymr dav-eu Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar mawrlar arlawq. Aqjeq laer aertaq nga. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae yamawr-awr, aqyawfnyaf-anr pyur shar-eu mae. Aqyawf Yorhaq-anr hawtsov ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Hawsher shar dzaq-eu khoerghaq lawr, kuircawv lafcawv cawv, kuircawv cawv-eu khoerghaq maqcan nya jawr-eu ghaq arlawq. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf-anr teumirnae aqgeu gar irkhawf ghaenya nar, ghaenya nar, cawqbaw cawrbaw-aer tiq ghaq taef-aer maqngeur arlawq. Cawqbaw cawrbaw-aer nuinoeq dur-eu tsawrhaq nae cawqgm-anr nae ir-awq arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawqgm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. Arlawq, aqjox-aer baoq anr-eu nga laer Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Pawrluv Aqteq-anr nae dov-ir-awr, Gawrliqtu-anr ir-euq mae. Khoergar boqtuv mirkhanq-anr daefle-euq Aqgurlav laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf Lormav meuq-anr nae yadov-ir jir-eu mae laer, sanqpaq Gaqlawrdir dawq bif-eu mirnae, aqyawf-euq nymrdanq Birgirlav naeq-aer Irdaqliq mirkhanq-anr nae dovle-euq maqmyanr lar ghaq siq. Pawrluv aqyawfnyaf dzerzaq-anr dzoer-ir-euq mae. Aqnyaf dzerzaq saqpar saeqghawv janr anq-eu tsawrhaq mae. Pawrluv khawf, aqnyaf dzerzaq lof-aer gar aqyawf tiqjeq mr-eu mirnae, Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq Kali-anr janlarni, lanqdawq jawrnan yawqnan navluf Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer Pawrluv kurcawq-eu mae. Siqlav hawr-eu Tivmorseq Maqgeqdawrni mirkhanq-anr nae oekeuv ngae, Pawrluv muiq-eu saflar katir-eu mirnae, Yeqsur-aq Kali mae laer Yurdav tsawrhaq deuq-anr sarkir kamq naeqluf-eu mae. De, Pawrluv guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can maeq lawr noeqtaq nya ma laq? Tersaqlorni nae nar Beqlir, Beqlir-anr nae nar Aqteq-anr, nar Aqteq-anr nae nar Gawrliqtu meuq-anr oe nga arlawq. Gawrliqtu meuq-anr oekeuv ngae tiqjawr Aqgurlav aer sher. Zawr muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae de. Aqyawf miqzaq aqjeq laer kur-a laer, Birgirlav. Aqyawfnyaf ba Irtaqlir arlawq, Irdaqliq mirkhanq-anr jawr-euq nga. Aerkhawf ni-eu sanqpaq Gawrlawrdir dovlar ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq yawqghaq navluf Irdaqliq-anr nae irdov jir, Lormav nae irdov jir laer aer-eu mirnae, haeq heugar Gawrliqtu meuq-anr caevjawr lar taq-awr nae dzawr-eu nga. Nar siqlar ngae-aq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav heu aqyawfnyaf jir aqjeq nga laer, saqpar saeqghawv janr anq-eu, guf anq-eu tsawrhaq mirnae, nar Pawrluv jir teulof guf anq-eu mirnae, haeq aqjeq nga. Mrdzaq khawf dawr-eu tiqgar tsaq-eu mirnae, teumirnae de, haeq Pawrluv de, bala arsiq tiqbyan byanni za-awr nae mr maqngeur-a. Yawqha mr mr-aer dzaqdzaq-aer guiqlanq gar mr-aq, arlawq, lanqdawq janr nan ngae nan-aq aqjeq laer, Zanrdawq khawqnymr-anr davler davler-aer, arlawq, khoerjeq Yurdav tsawrhaq-anr ardanq bae-anr nae maeq nar, yawqnan yawq-aq gar mr gar nuijeq tsawrhaq-anr maeq nar, guiqlanq tiq huiq-aer haeq heugar jawrluf ngae, Siqlav Tivmorseq, arlawq, cantae mirle-awr nae guiqlanq gar par mrle-euq mae. Nar khoergar jawrluf ngae, yawshawr saflar aqyawfnyaf-anr lavlur-eu mirnae, aqyawf-anr lavteuv-eu mirnae, lavnoeq lavlur lavcaer lar-eu mirnae, arlawq, aqyawf sarkir kamq mae. Aqjeq laer sarkir kamq ma laer, Yeqsur-aq Kali mae aer sher. Heudawq aqjeq laer aermawf la aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aermawf jeq pyeuf mae. Kali Miqyaer pyeuf mir, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-anr Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq-anr Sanqpaq, nymr nae maqsiq tiqzir, haleluya, nymr nae maqsiq tiqzir. De nawr tiqjeq noeq maqdov nar, Yeqsur garkawv aqjox yamaeq la laer aer sher. Aqjeq laer? Tov lof-aer bi narhaq mawf-eu shaq-eu ma. Khar awq maqawr awq-eu ma aqjeq nga laer aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer sher. Nar Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq nav jav laq? Maqjav. Teumirnae Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr nawq-anr bibuq-ir nya mae, nawq-anr cawba nya mae, nawq naeq-aer jawrluf mae, nawq-anr ghawqshaq gaq mae laer Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer sher. Kali-aq Miqyaer mae. Haeq teu mae. Arlawq teumirnae, de nawr yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq luf mae, nawq-euq nuima-anr katir luf mae, lavlur lavcaer luf mae, lavnoeq lavbeur luf mae, nawq-anr lavzawr naeqlaf luf gar nawr ngaeqdov ghae-aq Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. Arlawq haeq uqshoe aer-eu lof-aer, guiqlanq gar mr-eu nyiq dov tiqdeuv-aq, haeq gar Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae aqdir awq-anr nae nar khoerba, Irgawrnir-anr nae aqdir awq khoerba, Gaqlaqtiv aqdir nar daqlor nae khoerba, arlawq Pirlirpiv-anr, Ardanqbae ngae haeq gar lafov paw irkanr nae maeq-ir-eu laer ghae-aq, aerkhawf taq-ir laer yawshawr saflar lavtsoeq lavtav paw le taqle laer aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, aerkhawf haeq khoerba Miqyaer aer-eu lof-aer Pirlirpiv maqgeq dawrni tsawrhaq kur maeq lawr, mawrle-euq lafkhoer gar le-awr nae maeqler-awr nae, arlawq, khoernar Tersaqlorni maeq-ir-awr nae bi taedov-awr Beqlir meuq-anr, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq Miqyaer-euq dawq povtser gar gaq-eu laer aer maq lawr arlawq. Khoergar nae nar Aqteq meuq-anr oe-awr, Aqteq meuq-anr arlawq, Aqleqorpaqgur gawqjawq-anr maeq ghaq-eu taf nar haeq nymq-mr Gawrliqtu meuq-anr oekeuv-euq garkawv nga arlawq. Teumirnae haeq gar, heugar arlawq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav-anr heugar mawr-euq nga arlawq. Khoernar Gawrliqtu-anr nae nar arlawq lawr haeq gar Yeqlursaqlaeq meuq-anr of le mae arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก Teumirnae haeq aqjeq laer aertaq laf laer, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 2-anr nae 3-anr keuvni, khoergar boqtuv mirkhanq-anr daefle-euq Aqgurlav laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf Lormav meuq-anr nae yadov-ir jir-eu mae laer sanqpaq Gaqlawrdir dawq bif-eu mirnae, aqyawf-euq nymrdanq Birgirlav naeq-aer Irdaqliq mirkhanq-anr nae dovle-euq maqmyanr lar-aq siq. Pawrluv aqnyaf dzerzaq-anr dzoer-ir-euq mae. Aqnyaf dzerzaq saqpar saeqghawv janr-euq tsawrhaq mae. Pawrluv khawf aqnyaf dzerzaq lof-aer gar aqyawf tiqjeq mr-eu mirnae, Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-awr gar mr-euq mae. De Pawrluv aqnyaf dzerzaq aernar aqsurghaq laer, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav. De Aqgurlav hawr Birgirlav teu-aq miqsawr zo zaq heu guq-aq, dzawgeuf par ghae gar nae hawgeuf par ghae na gar nae-aq aer ma. Khoerjeq aqyawfnyaf tiqdzerdzaq aernar saqlaq deuq-eu saqlaq pyeuf-eu lof dur-aq, saqlaq lor deuq-eu saqlaq lof-aer par dur-aq. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu taef-aer maqghaq ni, irnov Aqpawrluv-anr khawf sheuqghanr sheuqbymr gar yamawr mae. De aqyawfnyaf aqdui saqlaq laer maqngeur nga. Myawqyar mrdzaq khawf dawr-eu, saqpar saeqghawv guv anq-eu janr anq-eu tsawrhaq nga. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer gar mr-eu. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu aer-aq tiqbyan byanni Miqyaer gar mr, Miqyaer dawqmaeq laer taef-aer maqya ghae-a. Aqgar jawr aqjeq mrlaw hawrkhawf ni-eu kharmr-eu jeq zmq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu khoer-aq Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae haeq Aqgurlav hawr-eu Birgirlav-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq arlawq, Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 12 aer-eu, tiq ghaq taef-anr aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gm nar aqcawq maqghaqlar nya-a. Arcav smq cav pyaef taq-euq cav pyaef-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir-a. Arlawq de, cawqbaw cawrbaw-aer nar smq cav tiq cav Miqyaer-anr bipyeuf-awq. Maqngeur nar haeq-eu gar nar, aer ma, Pawrluv tiq cav, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav teugar smq cav khawf ngeur nga. De teumirnae khoerjeq ghaenya nar cawqbaw cawrbaw-aer nyiq ghaq taef-aer maqngeur, smr ghaq. Aqjeq mirnae nar nyiq ghaq nuinoeq maqtsaq lar ngae nawr tiqpaw can ngar tiqpaw can laer yurgawf-eu tsawrhaq maqjawr ni-eu par shaqlar nya siq. Smr ghaq jawr nar beu, nyiq ghaq maqtsaq nar beu aqjox ghae-awr nae ja tsaq paq nga, yur tsaq paq nga laer cawba nya-eu beu arlawq. Khoerjeq manq teu tiq mawr 3000 kilo kan gheu coer nga jeq. 3000 kilogram arlawq. 3000 kilo kan gheu coer-eu, nyiq mawr nar armyav kilo kan gheu coer jeq nya? 6000 arlawq. Nyiq myav nar 6000 taef. Aerkhawf aqdir gargmr nae bi gheu haw ngae, 2100 kilo kan gheu coer nga jeq. Nyiq myav taef-aer maqngeur-eu, armyav myav-ir nya, shif myav byanni-euq gheu coer nga jeq. Teumirnae gargmr-eu baoq aer sher. De, gargmr nae mr-eu baoq anr nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae de nawr mr-eu, ngar mr-eu laer yurgawf laf-eu khoer lawnmr-aq, 6000 kilo kan taef nga. Aerkhawf nyiq mawr gargmr nae gheu nar, 21000, 6000 taef-aer maqngeur, 26000, nyiq myav taef-aer maqngeur, shif myav ni-eu. Teumirnae gargmr-anr mr-eu baoq anr nga aer sher. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 32 deuvzaq 30 aer-eu, Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr maqbyaerdzae nar, tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr taedzae nya-awr, nyiq ghaq taef-aer tiq myaer ghaq-anr taebyov nya-eu taef-a. Haleluya! De khoerjeq Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-anr maqghoe nar, ghaqkhav nar tiq ghaq-anr tiq ghaq taedzae nya ngeur dur lawr. Aerkhawf, Miqyaer-anr ghoe nar tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq-anr, tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq janlarni, tiq tanr ghaq janlarni. Aerkhawf nyiq ghaq gargmr mrnar mar ngar dzaeq, nyiq tanr ghaq taef-aer maqngeur, armyav ghaq nga jeq laer, tiq myaer ghaq, nyiq myav taef-aer maqngeur, 10 myav ni Miqyaer par jawr nar mar dzaeq. Haleluya! De teumirnae nuima gm-eu baoq aer sheq. De gargmr nae mr-eu nuinoeq tsaq-eu nuima tsaq-eu tiqgar gargmr nae mr teu-aq baoq anr nga laer dzawgeuf jeq dovlar mae. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tif tiqkawv lof aer ma. Guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf-euq mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยให้เราชนะ Haleluya! De, lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu-aq yawduq baw mae. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer bi ghaqler naeqlaf mae. Arlawq, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 aer-eu, aqdir aernar, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefmawf nar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daefmawf nar, Miqyaer guiqlanq sharshar daefmawf nar, yawqghaq navluf khoerlof-aer daefmawf-eu tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq mae. Tov mae, Miqyaer-anr maqjan ni, Miqyaer-anr maqshar ni daef-eu nar maqya mawr-a laq? Yamawr mae. Yamawr-eu khawf tiq ghaq-iq cawba maqjawr-a. Aerlaw khawf guiqlanq tiq huiq-aer aqdui Miqyaer-euq zaq shaqzanq-anr yamawr law-awr khawf, Miqyaer cawba-awr nae bi ghaqler naeqlaf mae. Bibuq-ir naeqlaf mae. Arlawq teumirnae, de teumirnae heu-aq, lavguv-eu laer maqngeur, biguv-ir laer maqngeur, nuima laeqhmq-awr nae ya shaqzanq yamawr ngae maqya tsawqguv-ir ni maqya caevbyov ni gharduq nuima laeqhmq taq-eu tsaq mae de. Teumirnae Miqyaer-euq zaq-anr, Miqyaer gar mr zaq-anr maqya shaq-a, maqya daq-a, shaqzanq maqya mawr-a laer tiqgar-iq maqaer taq-a de. Aerkhawf shaqzanq yamawr law hawrkhawf Miqyaer aqdui nae jawr ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 arlawq, hawde, miqdav dafshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae aer sher. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Nar Maqtaeq deuvma 28 khoer-aq, mqtav ghaqkhaer nae aer-eu nga. Nar aerkhawf Maqtaeq deuvma 1-anr ghaqkhaer nae, khoerjeq mqtav ghaqkhaer nae aer-eu, aerkhawf Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aq, Yeqsur aqyawf-euq mawrdo nae, aqyawf-euq khaqmae nae aqdui-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu jeq pyeuf-a de. Aqyawf jeq laer aer-a laer, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Haleluya! Yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma laer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae ngaq-anr Maqtaeq sanqbof-anr zawr yale nya. Aqjeq mirnae aernar, tiv, Maqtaeq laer aertaq-awr nae yamaeq-eu mirnae, ghawqmyanrni maeqmaeq-aer jawr khawf tiq ghaq aerkhar maqzaq nga teu. Maqtaeq laer aer dzeur-eu mirnae lawq, arlawr lawr-aer maeq ma laer aer dzeur-eu mirnae. Aerkhawf, nyiq hmq tiq hmq aqjeq nga laer aernar, haeq heu mae, ardanq baelar khawf Yeqsur-euq tsawrmyanr Ermaqnoeqlar, ngar nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr ma laer aer-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf-euq khaqmae nae aqmyanluf mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer mirnae, nuima tmqjawv ni ghaelar nya. Arlawq, Heqbyaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae 6-anr aer-eu, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni heulof-aer aernya-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr cawba ghaq pyeuf-eu mae. Ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu. Haleluya! De, tiqghaq nav narhaq lar, Miqyaer jawr nar, ngar cawq povmawr nya mae laq? Ngar aernaeq maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq nae jawr ma laer aer mae. Ngar Miqyaer ngaq nae jawr nar, ngar smrmuiq muiqlar mae. Maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq nae jawr mae. Ngar Miqyaer ngaq nae jawr nar, ngar aqcawq-anr ghaqler nya lawr. Maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq nae jawr mae. Haleluya! De, aqduimaf siqnya ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf Miqyaer jan nar Miqyaer aqdui nae jawr mae. De, Miqyaer jawr nar khaq ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar kharmawf-eu jeq nawr jav mae. Haleluya! Teumirnae nawr Miqyaer jawr nar khoerlof-aer mae laq, heulof-aer mae laq, khoerjeq mae laq, heujeq mae laq laer narhaq lar nar, ngar yawqhmq navluf-anr aerkhof jir nya ma de. Aqjeq laer ya aerkhof-a nar maqsiq. Aerkhawf tiqjeq siqnya, Miqyaer nawq nae jawr mae. Haleluya! Miqyaer ngaq nae jawr nar ghaq ma aer sher. Kali-anr za nar ghaq ma. Kali-anr za-euq mirnae nuikhanr shir ma. Kali-anr za-euq mirnae zajir ma. Aqmeq. Teumirnae Pawrluv hawr Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf-eu mae. Arlawr, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 6-anr nae, aerkhawf tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr muir-awr yaeqbawq saerlu-aer aerngae, Pawrluv aqyawf-euq paerkhanq byuq khar-awr aer-eu, Nawmaf-euq shiq, nawmaf-euq uqduq-eu khoertav javluf-ur. Ngar yawshawr ma. Iqnan taf nar, ngar aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu gar ir ma. Khoernar, aqyawf khoergar nae dov-ir-awr, Miqyaer-euq uqduq tanq-eu Yurtuq laer kur-eu ghaq-euq irkanr ir-euq mae. Aqyawf-euq nymr-aq, Zanrdawq khawqnymr-euq dawqpae jav-eu mae. Zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif geuf-eu Gaqlirpuv laer kur-eu ghaq hawr-eu, aqyawf-euq miqsawrzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gawrliqtu-anr jawr-eu ghawqmya ghaq khawf yagaq-awr janlar-awr, bartirsaq hageuf-eu mae. Uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-eu mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma. Pawrluv khoergar tiqkhof uqtaf, bala kof siq jawr-awr, aqyawfmaf ghanrcae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Arlawq khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv maeq nar, lavtsoeq-eu deuq jawr, muir-eu deuq jawr, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu nga. Arlawq nar, teumirnae aqyawfmaf Pawrluv aernaeq nga, nawq-anr maq hageuf aernar, Pawrluv nae aerkhof naeq nga, nawmaf ngaq-anr maq hageuf gar, maq hageuf-eu jeq-anr maq hageuf, nawmaf-anr maq hageuf laer maqaer naeq nga. Maq hageuf-eu jeq-anr maq hageuf laer aernaeq nga. Aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer nuima tsaq nar ya hageuf mae. Aqmeq. Hageuf gar hawsher. Yurtuq ghaq aqyawf-euq nymr-aq, zanrdawq khawqnymr uqduq tanqnymr dawqpae jav nga. Nar aerkhawf uqduq tanqnymr aqyuif ghaq Gaqlirpuv laer kur-aq haeqsher janlar nga. Nar heulof maeq nar lavtsoeq-eu deuq jir jawr-eu jeq nga le. Nar-eu hawshar noeq hawngae, maqsiq, Pawrluv guv nya laer maqaer taq. Aerkhawf Miqyaer-aq, nuima-anr siqnya, nuinoeq siqnya. Miqyaer nae hawmawr nga. Pawrluv guv-ir luf nga laer mirnae, Pawrluv guv-ir gar hawmawr nae Miqyaer jeq laer aernaeq-a, taqguv laer aernaeq-a, taqguv laer. Nar maqsiq, guvluf mirnae, guv mirnae maqsiq, yawqgar yawq ir ma laer noeq-eu jeq nga. Teumirnae jawr laer aernaeq nga. Maqngeur nar, guv-eu mirnae jawr khawf maqmaeq laer noeq-eu jeq nga. Aerkhawf Miqyaer aqyawf nuima siqnya mirnae, ngaeq-awq, maeq-awq laer aernaeq nga. Nar, maeq khawf maqjanr lar-eu jeq nga laer heu-a laer noeq-a. Miqyaer nae aernaeq nga, meuq heumeuq-anr ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma. Heu ngae keuvni ghawqmyani jawr mae laq? Heu ngae keuvni ghawqmya maqjawr-a. Aerkhawf Miqyaer aermawf-aq, nawr maqguv ni jawr-eu taef maqngeur. Maeqnar jan-eu tsawrhaq deuq myaqlar taef-a. Haeq khoermirnae, yawqgar yawqlan nmr-aq aqyawf nyiq jaw smq jaw taef jawr-eu heugar aqmyanni jawr nga laer, 1000 taf, bala 6 siq, 1000 taf tiqpav, bala 18 siq aerghaq jawr nae guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Teumirnae, de khoerjeq taqguv laer heu teudawq-aq, Pawrluv-anr aernaeq-eu taef maqngeur-a. Aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Tiq ghaq paq nae povtser taq nga, taqguv laer yaerbof lafkhoer armyav pov aertaq-euq nga laer, 365 pov aertaq nga jeq. Khoer aqjeq laer aermawf nga. Yawqnan navluf taqguv laer aernaeq laf mawf-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq. Taqguv, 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 taqguv. Teu Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf nya, aqdui maqguv laer aer kar-eu. Maqguv, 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 maqguv. Ngar aernaeq nya, tiqpov aqnan ngar guvguv-aer maqguv laer heu shawr ma. Maqguv, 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 maqguv. Aernaeq nya de, jan-eu lafkhoer maqguv laer Miqyaer ngaq nae jawr-eu mirnae maqguv laer car. Miqyaer aqdui nae jawr mirnae lavtsoeq lar deuq maqjawr-a laq? Maqsiq. Bijawr mawf nya laq? Tiqpov nav maqjawr-eu paq lawr. Aerkhawf par jawr-eu lawr hawrkhawf ni aqjeq-a, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. De, Lar mirkhanq-anr maeq-ir khawfni, Vietnam mirkhanq-anr maeq-ir khawfni-euq guvlar paq-aer, heugar larkeuv taq mae jeq, nyaeflar ghae mae laer, maqguv, maqguv, maqguv laer. Teumirnae de, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur-awq. Miqyaer jan nar, Miqyaer nawq-euq lafkhoer ghaq bifnaeq laf-awr, guv-eu khoer maqguv-eu jeq bipyeuf lar nya mae. De teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaq nerlaf-eu mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยให้เราชนะ De khoerjeq guvguv tsirtsir-aer Miqyaer gharduq kuirtof ciqdov-aer ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-aq, Miqyaer-aq muiq gar nae-aq, Miqyaer-aq sheuqghae nya gar nae-aq, Miqyaer-aq ngaeqghae nya gar nae-a laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr-a arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq ghoe-awr nae 17 ni, uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-euq mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma. Haleluya! De teumirnae nawr yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mr-awq. Maqguv ni aqgar jawr aqjeq janrlaw-awr khawfni-eu nar, sarkir jir kamq-awq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvzaq ghoe aer-eu, gar yawmuiq-aer mrnya ni ngaq-euq gharduq larghov jerlov ni pantaq-euq mae. Ngar gar mr-eu gar lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Heu-aq, haegar ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr guiqlanq gar tiqkhof taf tiqpav mr ghaq-awr nae, heumyav khof dzeur-ir nae Gawrliqtu sanqbof bof ngae, bof keuv taq nga arlawq. Gar yawmuiq-aer mrnya ni larghov panlar taq mae jeq. Aerkhawf larghov panlar taq-eu nae aqjeq nga, lavtsoeq-eu jeq khawf jav nga arlawq. Teumirnae aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu khoerdawq noeqdov lar-iq-eu ngeur dur arlawq. Taqguv. Maqnaq ni ngaeq-awq, ngaeq taer tae-awq. Ngar nawq nae jawr ma. Maqbi lavtanq maqbi lavnar lar. Jan-eu tsawrhaq dovlar taef-a laer aer-eu lof-aer hae, Gawrliqtu Kalizaq armur dovlar-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof bof-awr 2 Gawrliqtu sanqbof bof-eu mae. Hae aqyawf guv-awr caevbyov lawnmr-aq maqdovlar nya. Aqyawf guv-awr jawr-eu khawf maqngaeq lawnmr-aq, maqmaeq lawnmr-aq, Gawrliqtu Kalizaq armur maqdovlar nya. Teumirnae nawr aqgeu gar jawr nar, jawr-eu taef jawr-eu maqngeur. Maqcaevbyov ni jawr-eu taef-aer jawr maqngeur. Ngaeq-awq, maeq-awq, sarkir kamq-awq. Jaceuq deuvma 118 deuvzaq 6 aer-eu, Ya've Miqyaer ngar jawr-eu paw jawr-eu mirnae ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu arnavni muiq-eu yaerbof nga arlawq. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 mar ngar dzae. Taqguv, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Ngar guvlar ngae, jaqlaer laer ma. Jaqlaer, jaqlaer maqbaw ngae, dawqcar car-awr, ngar jan-awr nae, yaqbur ir ma. Jaqlaer maqbaw ngae, dawqcar car-awr, ngar jan mirnae, yaqbur ir ma. Aqmeq. Ngar aernaeq nya de. Haeq gar nae dov-ir nar, nawq-eu daefzir aqjeq pyeuflar maqsiq. Nyiq shawq aqjeq yamawr law maqsiq. Aqkar aqjeq yapuq yamawr law-aer maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Nuima zifdan ni ghae-awq. Ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq shaevdzeuf heu hmq-aq, ngaq-euq lafkhoer muiqdzaeq dzaeq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf tiqjeq lof-aer dur nya. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, nuima lmrboq ni ghae nya, zifdan ni ghae nya. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer siqnya-eu mirnae, ngaq-anr guv-eu jeq anr nya. Maqmuiq-eu jeq maqnoeq, maqmuiq-eu jeq maqngaeq, maqmuiq-eu jeq maqmr. Aqjeq mirnae, tiq ghaq-iq maqmawr khawf, Miqyaer mawr-eu mirnae. Aqmeq. Narguv lar paq ghae jeq jav law hawr khawf, tiqjeq-aq heu ma. Ngar ngaeq ngaeq-aer can, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, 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 aer sher. Aqjeq laer? Haleluya! Nawr ghawqshaq-aer ghae ngae khawf, tserpov-aer aer haw sher. Tserpov-aer ghaq ngae, ghaq anr dzaeqlar mae, laqkhaq caer dzaeqlar mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer ngaq pov yawkawr kawr aer ma. Miqyaer ngaq Aqmeq. De Miqyaer-euq gar mrzaq, guiqlanq gar mrzaq, aqyawf ghaq aqyawf teu hmq-anr yawduq baw nga. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer de. Teumirnae lavtsoeq lar-eu jeq khawf bi ghaqler-anr. Haeq Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer nar, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ De, aqdui maqnoeq-eu gar nae Miqyaer cawba-eu jeq bidov le nya mae. Aqyawf-anr jan, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir nya mae, Miqyaer ngaq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saqnaeq laf mae. Nymq-mr ghaq lawq-anr jawr law hawr khawf tiq yamq keuvlar ngae-aq, gawqjawq-anr ya ghofdav ler ma laer. Irsaqyar deuvma 58 deuvzaq 8-anr nae 9 lafkhoer aertaq-euq, Ya've Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Haleluya! Mq teu mirtsaq taf gordzaeq mae laq? Arnavni gordzaeq-aq? Ngar aernaeq nya, maqsiq, mq laer aqgeu gar jav deuq. Heu mq mae laq heu? Aqdui aqkuir-aq mirtsaq-anr jav-awr, aqdui-euq mawrdo-aq mq-anr javluf nga mae arlawq. Haeqgar heu mq ngeur law nar haeq laer sharnoeq-awr sher. Khar awv dzaeqdzaeq-eu mq khawf, khar gor dzaeqdzaeq-eu mirtsaq taf-aer gordzaeq nga laq? Teumawr lar nga laq? Hello. Miqyaer-euq nuinoeq, awv dzaeqdzaeq-eu nuinoeq-aq, aqdui-euq gordzaeq dzaeq-eu nuinoeq taf-aer gordzaeq-a. Heusiq ghaq lanr nar guiqlanq bi keuv-a. Aqdui-euq gordzaeq dzaeq-eu garma navmaqtser Miqyaer-euq awv dzaeq dzaeq-eu garma gordzaeq-a. Teumirnae Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu Miqyaer-euq garma muiqdzaeq gordzaeq-eu mae laer sher. Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma muiqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae. Haleluya! Teumirnae yawqganq marlaer taqnoeq. Miqyaer-anr guv-awr, yawqha-euq jeq-anr gaq jawr jawr. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr jan kar-eu, Miqyaer-anr ghoe kar-eu, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuinoeq-aq aqdui nuinoeq tav gordzaeq-awr, aqyawf-euq garma aqdui garma tav gordzaeq-awr, arlawq, zifdzaeq-eu, tsaqdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu mae, arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq-eu ma. Aerkhawf, ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf-anr khar anaeq-eu dawqtawvluf, mirtsaq-eu li ngae keuvni, eu ngar siqnya. Teumirnae, de, nawq-eu gardzaq garkawv yamawr-a laq? Maqngeur nar, tiqjeq nav-anr zanqler taq-awr nae jawrle laq? Miqyaer-anr ghoe coer-awq, Miqyaer-anr taq coer-awq, Miqyaer-anr jan coer-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, arlawq. Mirnae, Pawrluv hawr Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae, arlawq. Aqjox-aer maqnoeq-eu gar nae bidov lar nga laer garkawv heukawv-anr nae haw-ir ma, arlawq. Khoerjeq de Miqyaer nawr maqnoeq keuv gar nae Miqyaer bidov lar nya mae, arlawq. Miqyaer aqyawf nuima tsaq nar, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 12-anr nae gui ghae ma. Aqgaqyar mirkhanq-anr Gaqliroq sanr mrluf ngae, Yurdav tsawrhaq nuima tiqgar gm-awr, Pawrluv-anr muirni turlar-awr, aqyawf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr sheuqghae-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq zanrdawq-anr banq-eu jeq-aer, Miqyaer-anr uqduq tanqni aqcawq-anr gheu pyawr luf-eu mae. Khoernar, Pawrluv khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Gaqliroq Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqgeur siq-eu gar keuvni, arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq gar mrluf ngae, arlawq, meuq heu meuq-anr, arlawq, Gaqliroq laer kur-eu ghaq เป็นเจ้าเมือง sanr mrluf-eu ghaq pyeuf nga, arlawq. Yurdav tsawrhaq lawr. Yeqsur-anr maqhageuf maqjan-eu Pawrluv muir-eu deuq aqyawfmaf gaqgm-awr nae Pawrluv-anr nyaef-awr nae-euq yarkhaq darduq-anr sheuqghae luf nga nar, iqbax taq nga lawr. Tsawrhaq heughaq maeqbanq nga laer, maqjanr khmq jeq janr nga, maqtsaq-eu peu gheu pyawr ghae nga laer nar, yarkhaq darduq maeqshi jawr-eu khoer, Pawrluv aqjeq laer khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Pawrluv-aq yawqha garkawv yawqha ja pir laer ghae nga. Arlawq, yawqha garkawv yawqha ja shaw-eu ja maeq-eu, arlawq, yarkhaq ja pir-eu laer ghae nga. Aerlawq hawrkhawf ni, Gaqliroq heughaq aqjeq nga, Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq mae, heugar jawr deuq-anr lawr. Tiqkawv lof gui ma. Yurdav tsawrhaq deuq-or, garkawv heu yawlaeq jeq maqngeur nar, zawr banq-eu yawcawv jeq mr-euq ngeur-eu lawnmr-aq, ngar or or-aer nawmaf ja-eu gar narhaq ma. Aerkhawf, dawqdeuq, tsawrmyanr deuq hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, nawmaf yawqha yawqha hawtser-awq. Heulof-aer ghae-eu garkawv deuq-anr ngar yarkhaq dar-eu ghaq maqgeuf mawf nya. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nae taedov ghae-euq mae. Khoerngae, Heqlaqsar tsawrhaq dawqtawvluf Zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif Surdeq-anr tsuvtaeq-awr, yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi diq-eu mae. Aerkhawf, Gaqliqoq-aq, garkawv khoer aqyawf-anr tiqjeq maqtaf-eu lof-aer jawr-eu mae. Garkawv ya aer nar arlawq, aqjeq nga, aqcawq ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq gar, Pawrluv-aq aqyawf-euq ghaq ghoe-awr, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae aqyawf ja pir-eu laer ghae nga. Aerkhawf, maqja dan-euq minav-aer, Aqgaqyar meuqsanr ghaq arlawq, sanr mrluf-eu Gaqliqoq heughaq aer nga, Taqngae, nawmaf ja-eu teu-aq, aqjeq nga dawq-eu garkawv, tsawrhaq tsawrmyanr-euq garkawv, hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-eu garkawv ja-eu mirnae, ngar maqdar. Dov-ir-awq. Heu-aq maqdar, nawmaf aqjox janr le laer janr-ir-awq. Hae, heu nga. Ardanq bae ngae, Pawrluv khanqlanr ngaq, yawqgar yawq yawqjawr yawq nar, aer ma, Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur, sanqpaq sanqpaq deuq khawf gmler-awr nae aqyawf-anr yarkhaq dar lar-eu. Aerkhawf heugar, heughaq aqyawf-anr parhaw ngae, aqyawf teunav nav-aer muiq laer maqngeur nga, teunav nav-aer tsaq-eu laer maqngeur nga. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, hae, ghaqkhaer Pawrluv-anr yarkhaq maqbi darni, yarkhaq maqbi jani bibuq-ir nya nga. Nar khoergar nyaef-awr nae diq-eu khoerghaq, aqyawf maqsiq-eu geuf-eu khoer-aq, khoerkhawf maqtsaq. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, hae khoer aqgeu ghaq nga aernar, Zanrdawq khawqnymr aer sher. Zanrdawq khawqnymr yawbae ghaq Yeqsur-anr janlar-aq de, Yeqsur hageuf mirnae teughaq, Surdeq teughaq Zanrdawq khawqnymr-anr Yeqsur maqhageuf ni Yeqsur maqjan-eu nga heu ngae keuvni-aq, heughaq-anr nyaef-awr nae Heqlaqsar tsawrhaq nae bidiq nga arlawq. Teu hmq maqtsaq. Aerlaw hawrkhawf maqtsaq-eu khoer, aer ma, Pawrluv-anr maqcoeq lerni maqdeuq lerni, iqnan de, aqdui maqtsaq-eu jeq ghawqmya jeq yamawr-a. Maqtsaq maqtsanr-eu jeq, aerkhawf maqtsaq maqtsanr-eu jeq ghawqmyani yamawr-eu lafkhoer, Miqyaer-aq aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu jeq-anr nae bibuq-ir nya-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf-anr ghoe coer nar, aqyawf-anr taq coer nar, aqyawf-anr jan coer nar, tiqpov navnav ghaqkhaer Pawrluv yabi diq mae, yabi khaeq mae. Aerkhawf tiqpov navnav, hae, Miqyaer Pawrluv-anr sarjax dzaq-eu khoer bibyan lar nga. Miqyaer Pawrluv-anr aqjeq laer sarjax dzaq laer taqguv. Maeq taer taeq-awq. Nawq-anr lavtanq lavnar lar-eu jeq maqbi jav. Nawq-anr jan-eu khoerjeq lawr, khoerjeq lawr, ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma aer lof-aer, povtser haw ngae de arsaq saqlar ngae-aq, Surdeq heughaq maqjan deuq paw jawr-eu khawf bidiq nya laer arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr par jan lar-aq. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aer sher. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Aqgeu gar anr-aq deuq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ Uqshoe gui gar tiqpov parya gui nar arlawq, ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni. Khoernar, Pawrluv khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Gaqliqoq Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq-or, garkawv heu yawlaeq jeq maqngeur nar, zawr banq-eu yawcawv-eu jeq mr-euq ngeur-eu lawnmr-aq, ngar or or-aer nawmaf ja-eu gar narhaq ma. Aerkhawf, dawqdeuq, tsawrmyanr deuq hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, nawmaf yawqha yawqha hawtser-awq. Heulof-aer ghae-eu garkawv deuq-anr ngar yarkhaq dar-eu ghaq maqgeuf mawf nya. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nae taedov ghae-euq mae. Arlawq, Pawrluv-anr yarkhaq ja-eu, yarkhaq bidar-eu laer ghae-eu yawqghaq navluf taedov-awr nae, heu-eu baqdanae khawfni-euq aqjeq laer aermawf nga. Sanqpaq sanqma deuq-aq, guiqlanq dawqmaeq nya taef-a laer pyaeq-eu gar khawf par dur-a. Arlawq, khoer myavnav nav-eu deuq, jan ma, Miqyaer jan ma laer aer-eu deuq lavtsoeq nae maqngeur lawnmr-a. Arlawq, teumirnae, de khoerjeq Miqyaer aqdui maqnoeq-eu gar keuvni, aqdui maqsiq nya gar nae Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf nya-eu mae. Arlawq, Maqsiq lar-eu lawrkhawf nawr, nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni maqnavni mr-eu mae. Nawmaf navni maqnavni mr-eu mae. Tiqpov siq, maqmawr lar-eu lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Maqsiq lar-eu lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni maqnavni mr-eu mae. Nawmaf navni maqnavni mr-eu mae. Haleluya, haleluya. Khoerjeq ngar khawf guiqlanq dawq maeqler-eu gar tiqpov arlawq. Haeqnymr of-ir ma laer aernar, maqya ghofdov-ir ni-euq yajawr naqle. Nar, maqghofdov le ni-eu aer ma, nyishawq lof-aer ngae ghofdov le ngae-aq, haeq-eu gar maeqhu of huq le-euq khoer, lo khoerlar lawr, of le laer ghae-eu khoerlar, pov-aq jer laer yasiq ngae, or, Miqyaer heulof tiqjeq bibuq-ir naeqlaf-eu nga laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Maqsiq armyav pov aqdui siqnya siqnya khawf lawr, aqdui maqsiq gar khawf, armyav jeq armyav pov bibuq-ir naeqlaf-euq lawq maqsiq. Aqmeq. Deuq teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq arlawq. Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 15 aer-eu, bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-eu Miqyaer-or, nawr-aq jawrzaf taq-awr jawr-eu Miqyaer nga. Jawrzaf taq-awr jawr-eu khoer-aq, aqdui-anr cawba-eu laer, aqdui-anr bibuq-ir-eu laer. Gur-eu jeq-anr mawr ngae, dawqcar car-awr, ngar jan mirnae yabuq-ir ma. De, gur-eu jeq yamawr mae. Arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mae. Aqdui-anr nuima suqsaq lar-eu jeq, uqduq nar lar-eu jeq, aqjox janr ghaq nga, aqjox-aer yajanr la, aqjox-aer yaja pir la, aqjox-aer yaja ghaq nya la, aqjox ghaqler paq nga laer zanqler taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taq-awq. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu, Pawrluv-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-euq mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bi jawrmawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการให้อยู่ De, teumirnae aqdui jawrmawf gar taef-aer maqngeur, aqcawq bi jawrmawf gar taef-aer maqngeur, Miqyaer bi jawrmawf gar ya ir-a, Miqyaer sheuqghae gar ya ir-a. De, teumirnae maqsiq iqnan nawr jawrluf-eu jawrduq heu Miqyaer bi jawrmawf-eu mirnae jawr ma laer siqduq nae jawrluf ma laq? Miqyaer bi jawrmawf-eu mirnae jawr ma laer nar, nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae ma nae. Nar khoer mae. Yawqha jawrmawf gar jawr maqngeur nar, aqcawq bi jawrmawf gar jawr-eu taef nar, maqsar marsar-aer maqjir-eu lof-aer maqluiv-eu lof ghae-a. De, teumirnae Pawrluv guiqlanq gar mr-eu gar hawngae tiqjawr aqyawf jawrmawf-eu gar maqngeur, aqcawq bi jawrmawf-eu gar maqngeur, Miqyaer sheuqghae-eu gar ir ghae-euq mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv mae. Arlawq, lawr gui ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeu dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Haleluya! Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf jawrmawf-eu gar maqngeur. Aqyawf ha paeqzaq bi jawrmawf-eu gar maqngeur. Aqyawf cawq bi jawrmawf-eu gar maqngeur. Miqyaer kur-eu gar aqyawf dovle-euq mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer aqyawf za-euq mae. Arlawq, yawqjeuq yawqca navluf Aqbyaqhaq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a laer aer-eu lof-aer, nuijan lafkhoer nar, aqdui khawf Aqbyaqhaq-euq zaq pyeuflar-eu ma. Arlawq, aqdui-euq nuijan aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae, Aqbyaqhaq arlawq. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-euq dawq narhaq nar, aqdui-euq baqdanae, aqdui-euq o nae aqcawq guiqlanq za-eu mae arlawq. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 37-anr nae 38-anr keuvni aer-eu, aqyawfmaf Yeqsur-anr povmawr ngae aer-eu, Yawqghaq navluf nawq-anr povluf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuq hawr-eu pudeuq-anr khawf dawqmaeq yamaeq ni, aqduimaf maeqhu paw ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. De, Yeqsur aqyawf tiqgar taef-aer jawr tsov taq-eu maqngeur-eu, tiqpu sair tiqpu, tiqmeuq sair tiqpu meuq guiqlanq dawqmaeq-eu laer oe-euq ma laer, Miqyaer tiqgar taef-aer bijawr-eu laer heugar arlawq janlar-eu tsawrhaq or aqyawf-anr povluf nga arlawq. Ngeur lawnmr-aq, tsawrhaqzaq lawnmr-aq, or heugar ngaq-anr jaceuq naeqlaf nga, ngaq-anr hageuf naeqlaf nga laer yawqgar yawqma ir laer noeq-eu khawf pyeufnya arlawq. Aerkhawf Yeqsur aer-eu, Maq, heugar maeq ghaq ma, heugar mr ghaq ma, heugar mr ghaq-eu taf nar yawqgar yawkhawf yamr ir-a laer Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer aqyawf ir-eu mae arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq-anr khawf dzawgeuf, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf dzawgeuf kar-eu arlawq. Pawrluv khawf heulof mr gar yamawr mae irnov arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 18-anr nae, Pawrluv khoergar ghawqmya nan jawr-euq nar, aqyuif aqnyir deuq-anr ghawqdawq tsaf-awr, lawq-anr dzeq-awr, Surliv-anr ir-euq mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq khawf, aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer, Geqjeq meuq-anr irkeuv ngae, aqyawf uqjaev jaev-euq mae. Aqyawfmaf Erpersu-anr irkeuv-awr, aqnyaf dzerzaq-anr khoergar bijawr yaf-euq mae. Pawrluv-aq, Zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer ja sawr-euq mae. Khoerngae, aqcawq aqyawf-anr uicuiv tiqkhaeq jawrnaeq laf-awq laer shar-eu khawf, aqyawf maqjawr naeq-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawq-ir ngae aer-eu, Ngar khar ghaenya-eu lof-aer, Yeqlursaqlaeq-anr yawbui jav-eu gar ya irkeuv-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nar, ngar nawmaf jawr-eu gar par ghoflar ma. Khoernar, aqyawf lawq-anr dzeq-awr, Erpersu-anr nae dov ir-euq mae. Pawrluv Gaersaqlir-anr irkeuv-awr, khoergar nae ledav-awr, Kalizaq armur-anr dawqcawq puq naeq-awr, Aqdir-awq-anr le-euq mae. Pawrluv khoergar tiqkhaeq jawr-euq nar, dov ir-awr, Gaqlaqtiv hawr-eu Puqgir mirkhanq tiqgar sar-ir tiqgar ir-awr, zaqlanr dawqtawvluf-anr ghaq bif-eu mae. Hae, teumirnae-euq Gawrliqtu meuq-anr nae yadov ir-aq arlawq. Heugar Gawrliqtu meuq-anr bijawr mawf-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr dov ir ngae tiqjawr, Birgirlav hawr Aqgurlav aqnyaf dzerzaq khawf cantae le nga arlawq. Nar cantae le ngae tiqjawr, Gawrliqtu meuq-anr nae nar Geqjeq meuq-anr, Geqjeq meuq-anr irkeuv ngae-aq, aqyawf uqjaev jaev nga. Aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer arlawq. Kamq taq-eu heu-aq, heugar aqjeq gharduq kamq laer maqmawr lar. Aerlawr haw aqyawf mr gar haw ngae tiqjawr, Naqzaqlir sarjax aer sher. Naqzaqlir sarjax mr-euq nga laer ghawqmya ghaq dawqtsuif puir-eu mae arlawq. Naqzaqlir sarjax nar aqjeq nga aernar, khoerjeq jirbaq maqdawr, khoerngae yaq mar kharngeur ghaq dawr, aer ma, aqcawq dawr khawf maqdawr nar, aqgaf dzaruir khawf maqdawr-eu, aqgaf arsiq siqkov khawf maqdzaq-eu arlawq. Aer ma, aqgaf arsiq khawf maqdzaq laer aqgaf-anr taf-eu jeq nar maqdzaq maqdawr. Khoer-aq, kakhof-eu jeq zani gharduq mae laq? Maqngeur-a. Teu, aer ma, tiqdzerdzaq-anr nar haeq heu Yurdav-eu zanr janr-eu lof-aer janr gharduq nga. Aerkhawf heu-aq, kakhof jeq zani maqngeur-a. Daefjeq daefkawv laer aer sher. Yawqhar yawqha sarjax dzaqtaq-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Miqyaer naeq-aer khoerjeq ngaeqtaq-eu aertaq-eu khoer pyeuflar byanlarni aqyawf mr-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae Erpersu-anr irkeuv ngae tiqjawr, khoerjeq Birgirlav hawr-eu Aqgurlav-aq, heugar bijawr yaf-awr nae aqyawf ba, Gaersaqlir-anr arlawq aqdir of-anr of-ir-awr nae heugar nae nar pardov-ir mae. Nar teumirnae haeq gar mawrlar tiqjeq-aq, nyiq dov tiqdov cansaq-eu taef-aer maqngeur, smq dov tiqdov dov-ir-eu garma dov-ir gar khawf mawrlar arlawq. Noeqtaq nya ma laq? Khoerjeq Pirlirpiv-anr nae nar, Tersaqlorni, Tersaqlorni nar, Beqlir-anr nae nar Aqteq meuq-anr ir maeq lawr. Aqteq meuq-anr nar Gawrliqtu meuq-anr, haeq nar uqshoe Gawrliqtu meuq-anr garkawv pyeuflar nar, Miqyaer aqyawf-anr taqguv laer ngaeq tae tae-awq laer aernaeq-eu heugar. Nar heugar nae heugar bijawr mawf-eu khawfni-euq aqyawf yadov-ir mae laer aer mirnae Geqjeq meuq-anr oeka-awr, Geqjeq meuq-anr gar aqyawf uqjeq jaev-awr nae arlawq. Nar khoertav nar, khoerjeq Aqgurlav khawf, Aqgurlav hawr Birgirlav aqnyaf dzerzaq sheuq-awr nae Erpersu meuq-anr bijawr yaf. Bijawr yaf nar, aqyawf haeq ba of keuvle-awr nae nyiq dov mrsaq-eu tav nar smq dov tiqdov ir-eu ardanq baelar gar yamawr-a arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการ De teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr nga arlawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 20 nae 21 keuvni gui ma. Khoerngae, aqcawq aqyawf-anr uicuiv tiqkhaeq jawrnaeq laf-awq laer shar-eu khawf, aqyawf maqjawr naeq-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawq-ir ngae aer-eu, Ngar khar ghaenya-eu lof-aer Yeqlursaqlaeq-anr yawbui jav-eu gar ya ir keuv-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nar, ngar nawmaf jawr-eu gar par ghoflar ma. Khoernar, aqyawf lawq-anr dziq-awr Erpersu-anr nae dov-ir-euq mae. Aqdir aernar, khoerjeq haeq-eu mae. Miqyaer aqyawf Erpersu-anr arlawq larghov panlar gar mawr nar par ghofler ngae tiqjawr, Erpersu-anr haeq gar Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu myan maqtser par jawr-aq zeq gar smr khof jawr-aq arlawq. Miqyaer nuima tsaq nar ghoflar ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer nuima tsaq law hawr nga. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer nuima tsaq nar aer sher. Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq ma, nuima taqhuiq. Nawr yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr nae ngar khoergar ir-awr khoerjeq janr ma laer aqur jala lof taqpyeuf laer aertaq arlawq. Aqur jala jov-a. Aqur jala, aqur jala, dawqja nya-awr tiqjeq-iq maqmr dov ghae. Khoergar ir le, heujeq mr le, khoergar jawr nae heujeq janr le. Uqcif nanrghanr dawqja ja muiqsaer-awr, tiqjeq maqmr dov ghae. Aqjeq laer aernaeq paq maqsiq mae. De, aqur jala maqya geuf-a. Miqyaer nuima tsaq nar aer sher. Miqyaer nuima tsaq nar laer maqaer nya-eu tsawrhaq mae. Aqur jala yawqhar yawqha dawqpae taq-eu maqpyeuf ler-a. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq nar pyeufler nya mae. Aqmeq. Aqjeq laer ya aer nya laer. Tiqpov siq. Lurkaf deuvma 14 deuvzaq 26 aer-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr dmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaer nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Aermawf-aq, nuijeq navmaqtser Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yamr mae laer dawqtsuif jav-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 ghaqkhaer Pawrluv aqyawf garkawv aer-eu, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Bartirsaq mr-eu maqmuiq-a laq? Yawmuiq mae. Bartirsaq mr-eu laer aernar aqjeq laer aermawf la aernar, khoerngae yamq lafkhoer-aq, siqya pirbav lawr, yawr bosanr Kalizaq armur tiq mur-anr jawrtsov taq-awr nae bimr-eu khoer maqngeur, doe doe gha gha-aer cancan-aer guiqlanq dawq maeq-ir laer kur-aq laer aermawf nga. Tiqghaq navnav tiqgar paw jawrtsov taq-awr nae mr laer kur-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, ngar doe doe gha gha-aer maeq-ir laer maqngeur, haeq-eu gar bartirsaq mr-aer jawr laer kur-euq mae laer khawf ya aer nya. Tiqghaq tirghaq Miqyaer kur-eu maqdur ler-a. Aqjox-aer aqjeq mr laer kur-euq la laer yasiq duq-anr nae yamr-a. Aqmeq. De teumirnae, Pawrluv hawr, Pawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq arlawq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nya larni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. ผู้รับใช้สอนอย่างร้อนรน แล้วยังต้องเรียนเพิ่มเติม เพื่อสอนได้อย่างครบถ้วน De. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni aer-eu, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae haeq heu ya dzawlanq-a arlawq. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer maeqnya dzaeqlarni tiqtiv sar tiqtiv guiqlanq saflar paw artiv gurle ni. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 2 aer-eu, siqnya-eu tsawrganr maqanr-eu nuima saflar-aq maqmuiq-a. Aqkuir kuirtof ciqkawr-eu khawf iqbax mrnya-eu mae arlawq. Maqsiq nya gar nuima keuv-eu maqmuiq-a. Maqsiq nya gar ardzaeq taeq-eu maqmuiq-a arlawq. Tiqdzerdzaq-anr ya aernar, khoerjeq siqnya-eu deuq-aq nuima shaqdaef shaqnar maqanr-eu ni par pyeuf-ir nya. Aerkhawf maqsiq nya-eu deuq-aq nuima par keuv. Aerkhawf Miqyaer-aq aqjeq-a, siqnya khawf siqnya, nuima khawf keuv gar geufmawf-a de. Haeq gar irnov ya hawmawr mae. Aqpawrluv aqyawf nuima keuv gar nae maeq-eu khoer ghaq zalar paq-aer ghae gar nae, aerkhawf ni aqyawf maeq-eu khoer maqbyan jir-a. Aerkhawf aqyawf dzawgeuf nuima anr nga laer mawrlar arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Miqyaer-euq dawq aqjir jeq anr-a laer arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 24-anr nae aer-eu, khoerngae Aqleqsaqdur meuq-anr daefle-eu Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawqzawr ngaeqnya-awr yaerbof siqnya duidui-eu mae. Tsawrhaq heughaq Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv yadzaw-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni maeqnya-awr aernya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Yorhaq-euq bartirsaq-anr siqnya-eu taefmae. Aqyawf Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer danqbae-awr nuima khaqduq ni maeq-eu mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kurceuv dov-awr, Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawf Aqgaqyar mirkhanq-anr irtsaev mawf-eu mirnae, khoergar jawr-eu zaqlanr deuq aqyawf-anr bi ha ni ghaq bif-eu laer, aqyuif aqnyir deuq nae sanqbof bofanr ghae-euq mae. Aqyawf khoergar irkeuv ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae janlar-euq tsawrhaq deuq-anr yawkhav-aer cawba naeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq Kali mae laer yaerbof pan pan-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi Yurdav tsawrhaq naeq-aer pyaer ngae, aqyawf pyaer ghaq nya-eu mae. Haeqde, Aqpawrluv laer aer sheq. Heughaq aqjeq-a laer, dawqzawr ngaeqnya-eu, yaerbof khawf siqnya duidui-eu, yaerbof aernar yaerbof yawoer de. Teungae yaerbof yawshuif maqjav lar-euq siq mirnae, yaerbof yawoer khoer siqnya duidui nga. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv aqjeq-a laer, yadzaw-awr nuima keuv duidui-eu yaerbof yawoer arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni aqjeq-a, maeqnya-awr siqnya-eu mae. Zanrdawq khawqnymr urler nae nuima keuv keuv-aer mae. Aerkhawf ni-euq hae, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav ardanqbae nga. Aqgurlav hawr Birgirlav laer aer-a de. Aerkhawf heugar zaqmiqzaq-eu tsawrmyanr ghawqmaeq aer-awr nae, khaqdzerzaq-eu tsawrmyanr aermawf-a maqsiq, zaqmiqzaq ghaq khaqdzerzaq navmaqtser laejae lar-euq jeq nga arlawq. Aqyawfnyaf hawmawr ngae tiqjeq aqjeq-a laer, Yorhaq-euq bartirsaq taf, Yorhaq-anr garkeuv, yaerbof yawoer-anr nae Yorhaq-euq garkawv keuv taef-aer maqsiq nya nya. Yeqsur-euq garkawv maqsiq nya nya laer, Yeqsur iqbax gharduq kamq shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdaef ler-awr nae par zafkale-eu garkawv maqsiq nya nya laer, aqjeq-aq, nawr beu khoer maqsiq nya nya laer shafdawr-ir par maqjanr naeq ni-eu aqjeq laer gar aertaq-euq, kurceuv dov-awr aer sher. Aqzaqzaq kurceuv dov-awr nae, aqjeq janrnaeq nga, Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Arlawq, yawnya nga. Aerkhawf, aqyawf siqnya khoer maqjir nga, maqbyan nga. Teumirnae, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqyawfnyaf nae maeq-awr nae, khoerngae tiqjawr aqyawf siqnya lar-awr nae, aqyawf zawr maeqnya-eu mae, guiqlanq pyeuf-eu mae laer mawrlar. Arlawq, teumirnae Aqpawrluv aqyawf yawnya nga. Aerkhawf nya-eu khoer maqjir nga. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer aqyawf dzawzaq-eu nuima anr nga, dzawzaq-eu nuima aer sher. Arlawq, nuinanq nuiyu anr nga laer mawrlar. Teumirnae aqdui nuima keuv taef-aer maqghaq-a de, dzawzaq-eu nuima anr-awr nae ya dzaw lanq-a. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalar ni dzaw lanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 24 nae 26 keuvni tiqpov par gui ma. Khoerngae, Aqleqsaqdur meuq-anr daefle-euq Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawq zawr ngaeqnya-awr yaerbof siqnya duidui-eu mae. Tsawrhaq heughaq Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv yadzaw-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni maeqnya-awr aernya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Yorhaq-euq bartirsaq-anr siqnya-eu taefmae. Aqyawf zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer danqbae-awr nuima khaqduq ni maeq-eu mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kurceuv dov-awr Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Iqnan aqkaqzaq ghanrcae Birgirlav hawr Aqgurlav lof mr-eu tsawrhaq mawrmawf nya. Arlawq, miqsawr yozaq-aer gm-awr nae saqlaq saqma deuq-anr khawf sheuqghanr sheuqbymr nya-eu Miqyaer-euq dawqdzawr gar hawngae tiqjawr Erzaqlaq-anr dzawgeuf paq ghae. Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 11 kawv lof-aer, Erzaqlaq Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq dzaw-awr mrcaw-eu uqtaf, Irsaqleqlav lafkhoer aqyawf-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof deuq maeqnaeq tsovnaeq ma laer, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-euq mae. Arlawq, Erzaqlaq smr jeq noeqtsaev taq nga. Arlawq, tiv, Miqyaer-euq dawq dzaw ma. Nyiq, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw ma. Smr, Miqyaer-euq dawq maeq ma laer, nawr khawf Erzaqlaq lof-aer nuima taqluf ma laq. Teumirnae Aqpawrluv-anr dzawgeuf-eu gar nae, arlawq, tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยเราให้ชนะ Arlawq, smr jeq tiqjeq, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu garnae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bi jawrmawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการ Ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. ผู้รับใช้สอนอย่างร้อนรน ยังต้องเรียนเพิ่มเติมเพื่อสอนได้อย่างครบถ้วน Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae bi dzawgeuf nya naeqlaf. Aqda-or, aqyawfnyaf gaqgmr-awr nae, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Birgirlav hawr Aqgurlav nae gaqgmr nae mr-eu gar nar, Siqlav Tivmorseq hawr-eu Aqpawrluv khawfni gmlar-awr nae mr-euq mirnae, guiqlanq dawq gaq doe-ir mae. Or, Aqda-or, ngaq ha nawq-eu gar mr ngae tiqjawr lavtsoeq lar-eu jeq jav mae. Aerkhawf nawr ngaq ha naeq-aer jawr nar, ngaq ha nuima zifdan ni ghae ma, maqguv ni ghaqler nya ma. Teumirnae guv-eu jeq-anr bi ghaqler nya naeqlaf Aqda-or, gardzaq garkawv jav ngae, nawr ngaq ha-anr cawba nya mae. Ngaq ha maqnoeq keuv-eu gar nae cawba-eu jeq khawf bidov lar nya-eu mae laer ngaq ha jan ma. Nar Aqda-or, ngaq ha nawq-eu gar mr-aer ngae tiqjawr ngaq ha jawrmawf gar maqngeur, aqcawq bijawr mawf gar maqngeur. Nawr aqgeu gar bijawr mawf-awr, nawr aqgeu gar bi ir mawf-eu le, nawr nuima tsaq-eu gar bi can tae nya naeqlaf. Aqda, ngaq ha nawq-eu gar mr ngae tiqjawr nuima maqya huiq-aer nuinanq nuiyu taq-awr nae, nawq-eu dawq dzawlanq-eu, aqcawq-anr nae dzawlanq-eu, nawq-eu dawq povtser-awr nae, erzaqlaf lof-aer nya naeqlaf. Ngaq-euq daefzir heu-aq, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr, Miqyaer-euq dawq maeq ma laer, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, nawq-eu gar mrzaq tiq ghaq ma laer noeqnya lar-awr, kharmr nya-eu gar danqbae-awr nae, mr-eu tsawrhaq bipyeuf lar lawr. Nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nae sheuqghae deuq-anr aryamq bikhof ma. Guiqlanq dawq maeqnaeq laf-eu saqlaq lof ardzaeq mirnae guiqlanq ma lawr. Nymr nar tiqkawv lof tur-awr nae Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma laer tsawr nae par jaceuq lar ma lawr. Ngar Kali-anr za-awr laqkhaq shir-awr nuikhanr shir ma. Mirtsaq khoertav jav dzae-awr, ngaqmaer jir maqpar jeur. Gur-eu jeq mawr ngae, dawqtsaq tsaq-awr ngar jawr mirnae, yabuq ir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar khar mawf-eu jeq nawr jav mae. Khar mawf jeq jav mae. Ngar kar geufmawf jeq Kalizaq-awr zaqsiq ma. Uqyawf laqkhaq caer jeq jav, Miqyaer nae yajawr ma. Teuqlaer maqbaw ngae, dawqtsaq tsaq-awr Kali-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar khar mawf-eu jeq nawr jav mae. Khar mawf jeq jav mae. Yeqsur mae tser lawq, guiqlanq ma lawq, gar nae nar saqsaq ir ma lawq. Gar baenae live hawnoeq-eu deuq baenae khawfni guiqlanq huiqma lawq, ardanqbae-awr nae nymr keuvni hawnoeq-eu deuq baenae guiqlanq huiqma. Hawr-eu gar baenae lafkhoer jawr-eu lawr, lafnyir pawnae lar ur-eu deuq maqaer, lafkhoer paw jawr-eu deuq maqaer, guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar lawr gar aqma nae shir nar hawpaw jawr nga lawq, guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar aqma jawrgar ir-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma lawq, gar nae nar yawqnan Miqyaer bosav de.